Karena masjid nyoe teumpat mulia, teumpat sujud pujoe Allah Subhanahu wa Taala. Manté keu rumoh Allah kiban muphom nunggu. Peue Allah na rumoh, nyang ureuëng tanyong meunan, meunoe na cit ureuëng pulo. Oh, berarti Allah ka na rumoh lagée nyoe. Nyang ka apa meunyanyi? Maksud geukheun rumoh Allah, tempat berkumpulnya ureuëng ibadat, nama-nama Allah disebutkan nyang keubat rumoh nyan, nyang keubat teumpat nyan. Nyang meunan. Nyang meunan jika umum, maka kheun Baitullah. Baitullah geutanyoe, masjid geutanyoe, Ka'bah geutanyoe, sebagai tajak haji geutanyoe, ka sien nyang keunan. Nyang syedara-syedara tanyoe nyang hai jak keudeh u Arab keudeh, hai jak u Makkah Al-Mukarramah, hai jak, ka jak, hai jak. Atau geujak hana keuseumpatan jak, ureuëng ka tuha. Kaya teulat watée tuha kaya. Nyan saboh persoalan. Watée umu ka 65 baru kaya. Geujak daftar tu. Geujak daftar, iya geuh takot bék desya ngon Allah Taala, penting daftar. Ka geudaftar, ka meutuléh nyan. Meureumpok cit, mangat meutuléh bak buku malaikat. Ka. Ipeugah deh, daftar tunggu 38 thon, tamah 65. Padum ka umu? 38. Peuet lhée, 103 thon umu baru beurangkat. Bak adat hana mungken gu, tapi hakikat na. Ureuëng sigoe ngon lôn na sidroe 109 thon. Nyan hana jeuet dapet lé, meunyoe memang ka trok udeb. Nyoe mata nyoe kalon. Cukup payah deungon meunoe jiôh peurjalanan watée meunuju bak meulontar jumrah. Tapi ék geujak. Meunyoe ka geubantu lé Allah Subhanahu wa Taala, hana daya manusia, hana daya upaya keucuali keukuatan na bak Allah Subhanahu wa Taala. Bak babah hana pri-pri geukheun bak lôn. Gurée, neumeudoa keu lôn, beuék, insya Allah ék, Abu. Putra lôn baca, bak babah sabe, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan sabe, geutawah teungoh meudoa ék. Teuharu lôn kalon. Nyang geujeuet mandum bak Allah Taala. Tapi meunyoe jinoe muda teuma teungoh meudoa kana raseuki, daftar laju. Bék lé bloe meutoe. Rumoh kana, daftar laju lé bék desya teuh. Bék maté enteuk nyang mupaloe. Ha, meunan. Oh, nyoe meunyoe meunurot umu, nyoe payah ngon plus baru leupah tajak. Nyan na péng wajéb. Ameudeh jibagah lom, ha, nimiet nyoe kai peugah mangat madrasah Jakarta. Adék tanyoe Yakub, ikut bibit. Peugah ndeh han peugah han ceramah, peugah engku ka muluk peugah, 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 peugah keu gob. Mai gob peubuet dan tanyoe peubuet peugah keu tanyoe. Nyan peue peugah? Dek na ureuëng jak haji dum keucewa. Ha, nyan peue trai peugah. Nyang keujeuet meunoe, sesuatu nyang tameulai hana gét, hana gét. Nyang keujeuet jabatan nyan meunyoe lakée hana jeuet jok. Jameun masa Umar Ibnu Khattab na ureuëng geuneuk boh, gubernur singoh geuneuk boh. Hana saba seupôt nyang geulakée, na jadi geuboh. Nyan meunan. Tanggong jaweueb lôn buat. Nyang kiban ngon rakyat. Peulom-peuleumah lom, rumoh-rumoh mewah ilôn, rumoh-rumoh, moto-moto mewah lom. Peudeh rakyat. Na bansa teuh. Ah, cakap dak peugah, meugeuéh hana jeulaih. Rumoh gubuk deurita, bak kamoe balek katanya jeuet teueng, kamoe rata lungkik meuteumong, sabai yue teumong. Na rumoh hana jeulaih jeunela, na jeunela na paih reunyeun. Mantap na. Deuh lé rumoh, rumoh pejabat ngon dua, leumah garasi sampai 50 boh moto mewah. Mansoe han sakét até. Ha? Ingat singoh di akhirat. Geupeuriksa lé Allah mandum. Peue lôn nyang peugah haba? Peue droeneuh? Sabar. Di suatu masa anda kan ditanya, di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, Ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri. Dengan alasan dicari-cari, mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Singoh di akhirat meudalée. Babah teuka gunci lé Allah. Jaroe-jaroe geutanyoe nyang peugah haba, Teungku, kiban tameudawa. Kiban tameudawa nyang ramah péng jaroe. Kiban tameudawa, ikheun lé gaki, nyoe gaki nyoe jak peue tameudawa. Oh, takheun lé geutanyoe, keupeue kadang rot, hana kadang rot lôn, keupeue ka meungakui ka geuteuk lôn lam nuraka. Iseuôt lé jaroe ngon gaki teulah padub bak kah. Gaki teulah iduek bak geutanyoe, jaroe teulah iduek bak geutanyoe. Maka bak malam nyoe, hadirin berbahagia, tanyoe takeuneuk-keunang sigoe pakriban seujarah udeb Rasulullah. Bahwa singoh di akhirat, andai kata lé Allah Taala geulakée tanggong jaweueb bak Nabi Muhammad per anggota jawarih, tanggong jaweueb. Ubena anggota badan Nabi geulakée tanggong jaweueb, saboh-saboh umpamanya lé Allah deungon dua, tanggong jaweueb. Hana cupa neujaroe meusineuk. Hana cupa meusineuk neujaroe bak buet zalim, bak buet salah. Naudzubillah min zalik. Nyang keu nyan jeuet keu cuntoh lam udeb. Nyang geupeugah lé Allah, kon geupeugah lé gurée, kon geupeugah lé teungku, kon geupeugah lé ureueng balek. Geubaca sagai ayat Allah nyang ka meutuléh lam Quran geubaca lé ureueng balek. Bahwa geupeugah untuk geutanyoe mandum lam donya na cuntoh udeb bak Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Nyang ka lheueh geupeugah lé Allah meunan gubék meugeusé bacut cuntoh teuladan. Sebagai apapun geutanyoe, sebagai individu, individu Nabi geuh hana geuzalimi droe nyang individu. Tanyoe, tanyoe jeuet singoh badan tapeuseulamat dari apui nuraka geulonte. Seulamat tuboh tu dari nuraka, tu jaga droe, bék lé jaga gob. Gohlom teuntée. Nyoe mandum, teupeugah meunoe kon hanya ureueng deungoe, juga ureueng peugah. Lôn teuh lôn peugah nyan meuteumah ye keudroe. Sabab soe geutanyoe teungku, manusia nyang serba na kekurangan. Segala bidang. Menyadari hal yang demikian, insya Allah geutanyoe teungku meutuah tawadhu, rendah diri, hana sombongkan apa yang mau kita sombongkan. Ya, Nabi, ye that keu Allah, ye that-that keu Allah, bunoe beutôi. Nabi memang hana salah geupeugah lé Allah, karena Nabi le that ileumèe, ureueng-ureueng le ileumèe, ulama-ulama nyan ye that keu Allah Taala. Man peue kureueng ileumèe Nabi, ye that keu Allah Nabi. Ye that. Ya. Geudidik peurumoh, geudidik keuluwarga. Mangat seulamat karena na peurintah menjaga keuluwarga dari apui nuraka. Beuseulamat. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyang berlaku umum ayat nyan, kon hanya ureueng awai, teumasuk ureueng tanyoe. Jaga droe, jaga ahli keuluwarga daripada apui nuraka. Jaga. Peulom teuh akhé-akhé masa neukheun aneuk, óh maté lôn singoh bèk kaboh-boh meuseujid. Artinya, droe keuneuk agam. Uroe Jumat neuk keuwajiban jak Jumat, jak Jumat neuk. Ayah meunan peuingat, mak meunan peuingat. Hai aneuk, kamoe nyoe uroe nyoe mantong meutem ibadat, watèe maté lôn mantong ngon ibadat ngon doa, nyoe peuingat. Kon masalah makanan, hana payah peurunoe watèe maté lôn. Hana payah. Hana payah tanyong hai aneuk, singoh watèe maté lôn kiban cara ka. Dia geupeutroe, nyan hana muben tanyong. Nyoe peureulèe troe mita rezeki jih. Nyoe peureulèe deuk ka BS, bos ié nyan. Nyang tanyoe ka hana geupeugah meunan jameun lé dunek teuh, lé ureueng syik teuh. Nyang geupeuingat seumayang na beuh, kajak beuet seumayang, kajak beuet seumayang. Nyang laén kon han jeuet, sabab hana geuseubut inan. Nyang laén hana payah peurunoe. Ya, meunan maksud jih. Nyang mita raseuki cit na cara dia. Geupeurunoe lé Allah Taala. Kiban cara geupeurunoe lé Allah Subhanahu Wa Taala? Beuneukala meunyoe. Manok soe peurunoe mita raseuki? Sini beuh. Manok. Nyan hana sie taneubi lé droe, nyan taneubi droe kewajiban droe. Nyan hôi, kurr, ka neutumpok lam pingan. Mampu tiep watèe neubi ka, kajak keudeh ngon mita raseuki. Kajak binéh pageue nyan, jak binéh pageue jih, bak soe meurunoe. Kaméng bak soe mita raseuki. Oh, soe peurunoe mita raseuki. Tanyoe hai tabi raseuki, walaupun keu aneuk hai deungon dua, nyang jiinginkan, meunan patéh. Nyoe nyang neubi pulan, nyang jiinginkan kon nyan. Gohlom teuntèe nyang neupuai droe digalak lé aneuk, gohlom teuntèe. Dan nyan hana desya deungon, nyang penting kewajiban memenuhi kebutuhan rumah tangga, ka selesai. Kon pui nyang lakèe beusampoe beuna, ndak demikian. Nyang penting bèk deuk sagai. Ha? Sabab u kaya that manusia, penuhi manusia pun penting. Soe kaya nu, bina nabi-nabi nyang paling kaya Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman. Na pernah sigoe geulakèe bi makanan makhluk, geupeugah lé Allah. Bèk Sulaiman. Sabab perbendaharaan, peureukeuen keukayaan le that geujok lé Allah, rahmat Allah keu Nabi Allah Sulaiman. Nyang keujeuet Nabi Allah Sulaiman singoh tamong syeuruga antri teungku. Periksa harta lé catatan. Antri. Tapi hana peue meunyoe Nabi antri, tamong jadi. Nyoe antri tengok, le hék antri hana tamong lah, mungkin. Nyang keudeh antri minyeuk bak galon, na hék antri trok giliran nyoe, ke man ku kabeh. Na meuramah tu. Ha, antri hana masalah, asai tamong nunggu dua. Ha? Hana masalah antri. Ha. Nabi Sulaiman kaya that. Bak saboh watèe geudrop sidom saboh. Sidom geudrop. Watèe geudrop sidom saboh, geutanyong bak sidom. Nabi Sulaiman jeuet peugah haba dari ayah geuh Nabi Daud. Ha? Nabi Daud jeuet peugah haba ngon lat batat kayèe batèe, ngon binatang, ngon kaméng, ngon rusa jeuet peugah haba Nabi Daud. Jadi geuanugeurah lom lé Allah Taala keu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet geupeugah haba ngon lat batat kayèe batèe. Geudrop di sidom saboh, geutanyong bak sidom. "Hai sidom, nyoe lôn keuneuk teumanyong bak droe." Jeuet, tanyong laju. Lôn tanyong bak droe, gata lam sithon deb na abéh tapajoh makanan? Ah, sineuk gandom. Lam sithon ilôn sineuk gandom abéh. Oh, ka jeuet. Geucok gandom sineuk. Geucok sidom saboh pasoe lam kaca. Meunan lah kaca ju dikeue mangat phom tanyoe, meukiban kaca jameun bèk, nyan bèk na tanyong malu. Bèk di ni apa teumpat trok bayan man pabrik kaca mak jameun, nyan nyan apa teumpat ngukah na jadi ahli dakwah ni. Trok pabrik kaca ni tanyong kan. Maksud jih lagèe plôk meunan lah, lagèe peutamong lam kaca nyang geutôb tu. Sidom di dalam, gandom di dalam. Sithon. Alèh jaweueb lé sidom lam sithon. Neudeungoe beugöt mi, ileumèe. Bahwa tanyoe hana kuasa, ka? Watèe tempo sithon geubuka kaca nyan, neukalon lé Nabi Allah Sulaiman. Watèe neukalon gandom ipajoh siblah hana habéh sineuk. Ipeugah sineuk kan, tapi siblah ipajoh. Geukheun lé Nabi Sulaiman, "Hai, kapeugah bak lôn sithon habéh gandom sineuk, nyoe siblah kapajoh. Peue jeuet kapeungeut lôn?" Pane na lôn peungeut droe Sulaiman. Jadi, droeneuh kan neupreh lôn jaweueb ilèe, bèk bagaih dan bagaih lôn peungeut-peungeut gob. Nyoe peungeut gob. Neudeungoe penjelasan lôn. Di lôn habéh gandom sineuk lam sithon, meunyoe makanan lôn, raseuki lôn geujaga lé Allah. Geubri lé Allah. Nyan lôn pajoh sineuk gandom sithon. Tapi nyoe lôn kon ka neukurong. Ka neukurong neusak lam kaca, lôn ka jeuet mita raseuki lé, keucuali ata droe neujok kan. Neujok gandom sineuk keu lôn. Ha. Han kuteujeuet pajoh habéh. Pakon meunan? Lôn takot teukeue tuwoe neuh baba keudeh lôn. Maté lôn lam kaca nyan, soe tulông lôn? Mamie luwa kupajoh ju na galak, sabab teukeue tuan, tuan na tuwoe keu lôn. Ya, nyan sidom meunan peugah pengakuan. Malèe Nabi Sulaiman. Ya Allah, hai patéh sidom lôn. Hai lôn bri raseuki, ya Allah, keupada makhluk droe. Nyang maka jih lôn peugah bunoe nyan penjelasan jih teungku. Jadi kaya that Allah Subhanahu Wa Taala. Dek na, oh na tingkat kaya Allah, maksud teupeue kaya Allah. Tateupeue meunoe mantong nunggu kana teupeue jumlah harta Allah, apa ni na tau ureueng peugah ya. Allah dinoe harta. Oh, bina lam donya nyoe ka ata Allah mandum. Walaupun ka tapeugah glé-glé, tanyoe padahai nyan ata ureueng chik nyang glé. Meusti tapeugah, "Oh, ata ayah lôn na sertifikat." Pat bloe ayah tanyoe. Hai bak populan, ma populan nyang pane glé, padahai peugah keudroe. Teuma hak milék tanyoe donya nyoe, nyan ka ata Allah Taala. Mandum ata Allah. Nyang mandum nyoe ata Allah. Soe peugah tanoh nyoe, bumoe nyoe ata Allah. Man jeuet tamiliki secara donya, oke, nyoe milék Allah. Maka ateueh milék Allah nyoe, ateueh tanoh bumoe milék Allah, tidak boleh berbuat kecuali yang diinginkan oleh Allah. Nyang jeuet geubri bala nyoe, karena peugah nyang keu-keu. Nyang geuyue uroe dudoe singoh, bumoe nyoe geubalek nyoe, geupanco, geupeugah bumoe barô. Nyan bèk-bèk ragu neuh. Bèk enteuk ka neupeugah peue ka peungeut tanyoe meulayeue ngon tadi. Ha? Geupeugah bumoe barô singoh watèe kiamat. Nyoe geupanco mandum. Pakon meunan? Allah tidak akan menghukum manusia di atas bumi yang sudah kotor dengan dosa manusia. Buet laén. Mai jeuet geupeugah, nyan bèk nyata nyang masalah jeuet hana jeuet, nyang phon soe peugah. Nya, meunan mantong ku. Anggap beukai meuniring gurèe lam majlis taklim. Anggap jeulaih ka tanya. Bak dakwah mane na teumpat meunoe, pat deungoe teuka. Lôn deungoe malam nyoe singoh, ha, singoh. Tanyong bak gurèe, bak beuhèk gurèe seumeubeuet. Inoe deungoe-deungoe mantong. Ha, meunan. Kuasa ta, kaya Allah hana peureulèe keu droe, hana peureulèe keu lôn, hana peureulèe keu tanyoe. Inilah istighnanya Allah Subhanahu wa Taala. Kaya keu tanyoe, dum kaya that mantong peureulèe keu gob. Ci tunyok jaroe ureueng kaya nyang hana peureulèe keu gob, ci, ci peugah. Oh. Toh ureueng kaya hana peureulèe keu gob. Oh, meuseu na ureueng kheun meunoe. Ilôn hana peureulèe keu gob, dum peue na bak droe ku. Peue nyang peureulèe na ilôn. Moto ku le, péng ku le, dum peue na, trok bak bank ku na. Keudè jai that. Meuta teumayang deuh, mau bina keudè peue, muka sidroe. Hai bak u nam dua ribèe bak, man teuh peureulèe boh, geuh keudroe. Nyang geujak su hanjeuet tagai leupah. Jameun na sigoe sidroe ureueng kaya, tapi bèk teuh umpan, meulôp bidau depan kan. Na meunoe sigoe, gasa su keu ureueng gasien. Nyan atah nampat tanggai. Nyang keu contoh mantong, ha? Walaupun anekdot, tapi beujeuet tacok pelajaran. Karena lagèe meunoe cerita meunoe bak saboh nanggroe, na sidroe putroe, na sidroe raja, na musoh putroe, na musoh raja. Yang penting cerita ada dengan kebenaran. Na nyang meunan, mempunyai hadis yang jelas tu. Nabi Hurairah, jadi meuri dari Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, nyan meuri, nyan hadis, nyoe ka hadis nyoe. Cerita anekdot, kan? Jadi na sidroe ureueng gasa. Gasa ngon ureueng ék u. Ha. Beungèh ureueng ék u, tersinggung. Meunoe kheun gata. Alèh peue dawa beu kheun, "Ai kah bèk ka peusabe bahô ngon lôn. Peue buet kah, peue buet lôn." Ha, kheun. Ikah buet ék u na seupadan ka meudawa ngon lôn, nyan su, nyan peudeh. Ilôn nyan haba nyan untuk lôn peuingat droe lôn, lôn peuingat syedara lôn, teumasok droe malam nyoe. Bèk lheueh-lheueh su gob. Sabab geupeugah lôn dua, su haram nyang ka tapeuguna, nyang ka takeuluwa, tapeuguna hana teumeulieh. Pakon kheun tapeuguna? Artinya kendaraan yang paling cepat watèe nyan adalah guda. Ngon guda talét hai teumé su gai teubiet. Nyang geupeuingat lé ureueng tuha. Sehingga bak saboh watèe teungku, karena nyang geupeugah hana peureulèe keu gob. Peukawen di aneuk. Peukawen aneuk teungku khauri na meusiplôh boh leumo, geusie hai ureueng kaya peudateng nyan ka. Geusie lah, na leumo. Ha? Peureulèe u. Man u jameun ka cukôp panyang-panyang, peue u lawét nyoe. U lawét nyoe meunyoe ureueng panyang jipèh tukui pat. Meurila bak tanoh boh u lawét nyoe. U jameun, mamandum pèh jangak meunoe. Ya, meunan. Geuh itu ureueng ék u, oh, geuh itu awak ék u. Rupanya awak ék u ka mupakat. Awak nyan na keusatuan jih. Ya hôi, geuundang rumoh. Ijak. Ai, lôn peureulèe keu gata uroe nyoe. Kheun lé ureueng ék u, pajan phon droen ka peureulèe keu ureueng gasien? Ha, phon laju bak jeumöh peuduek teupah. Nyang keujeuet bèk sagai leupah su, lôn peuingat lôn, lôn peuingat droe lôn dan lôn peuingat geutanyoe meunyoe jeuet nyoe syedara meutuah. Bèk leupah su keu gob. Lôn keuneuk peukawen aneuk. Su ureueng ék u, mapeue hubungan ngon lôn peukawen aneuk droen? Aneuk droen. Hai lôn kon khauri. Ha, man. Kusie leumo 10 boh. Teuntèe saja peureulèe u le. Nyang peureulèe keu lôn putra dia. Hana ék u that, oh bèk. Ha meuteumé ék u droeneuh. Mampu na buet lawét nyoe, buet hana. Lawét nyoe cukup duek-duek keudroe, haji hana buet. Hana sagai ureueng yue ék u lawét nyoe. Mampu kan jih han ék u lôn, ikala kamoe ka lheueh meupeusapat, ka lheueh meusapat ngon peureté keusatuan ék u. Peue meupakat? Meunyoe u droeneuh, han jeuet hana tem ék. Beuneubayeue treun ék atawa ék treun neubayeue, hana ék jih. Abéh asa jih kon ék, engkau ék u sagai engkau treun hana bayeue jih. Sabab treun hana payah tabayeue, sabab hana tabayeue, pi treun. Mana mungken ada meuneuba u. Tapi meuseu treun pi neubayeue, hana ék. Bahkan peudeh that su neuh. I kamoe na maruah. Nah, lôn peugah saboh contoh kan. I kamoe na maruah, na yum kamoe. Kita juga ingin dihargai. Profesi masing-masing. Yang penting haleue mita rezeki. Bèk na peuhina kamoe. Ikeu lé ék u. Makin cara cit lôn. Hana peue yue, sini yue. Sini yue bak ulèe minyeuk item. Kamoe ka lôn pakat. Makin cara, neukoh. Neukoh bak uroe neucok boh. Jadi, tanyoe masyarakat sosial itu adanya semacam interaksi sosial. Bahwa geutanyoe hana udép sidroe nyang dalam bahasa agama geupeurunoe dengan hablum minannas. Lôn peureulèe keu droen, droen peureulèe keu lôn. Ureueng bangai peureulèe keu ureueng carông, ureueng carông peureulèe keu ureueng bangai. Eh, ureueng carông keupeue ureueng bangai? Ah, pakri na ureueng carông, sabab na ureueng bangai. Pakri tateupeue na carông ureueng meunyo hana bangai ladôm. Ureueng bangai geupeurunoe lé ureueng carông. Meunyo hana ureueng bangai, soe keuneuk peurunoe? Nyan meunan. Ureueng kaya peureulèe keu ureueng gasien, ureueng gasien peureulèe keu ureueng kaya. Nyan nyang beutôi nyoe, timbal balik. Hubungan timbal balik. Ureueng raya, ureueng rayeuk that badan, peureulèe cit keu ureueng ubit. Keunan teumpat-teumpat nyang hanjeuet geulok nyang han leupah, ya. Meunan. Ya, nyang meunan neukaji Teungku meutuah. Ya, bahwa tanyoe saling membutuhkan di antara geutanyoe. Nyang keunyan Teungku meutuah silaturahmi beudép. Nyan ciri geupeugah lé Rasulullah, nyan ureueng tamong syeuruga singoh nyang meunan cara udép. Kiban, sil man qata'ak. Bahwa engkau menghubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Dikoh udah nyang tasambong. Dipikir dengan Allah, nyang mudah tamong syeuruga. Soe peugah? Nabi, keu lôn peugah. Nyang meunan umi. Keunan sigoe-goe teubinkeng di, tanyong dipoh ni tik lé gob. Ka maté ni tik lôn. Gara-gara ni tik. Nyang ureueng meuninggai han geujak. Mak, peue pulan ka meuninggai, na neujak, han kujak. Aneuk iték lôn hana bayeue. Nyan deundam that. Sil man qata'ak. Hubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Hana ijak bak droen, ijak bak jih. Meuninggai ureueng syik droen, han ijak. Hana peue. Meuninggai ureueng syik jih, awai neujak. Beudôh nyan awai nyan ban beungoh geucok piang poh rungkong dua. Ngon aneuk geumé rumoh nyan. Ikalon lé gob. Hon jak nyan, jak bak rumoh nyan. Peubuet, ka ngon piang poh gob mandua aneuk. Ya sampoh broh biôh. Inoe siat teuk ramé jamé, ureueng syik gobnyan meuninggai. Manyét maté di Banda Aceh umpamanya nyoe. Man teutrok jamé beugleh biôh. Hai. Ha, nyan ureueng peudeh. Na ureueng laén peudeh. Ha, akai burek. Hai, ma droeneuh ureueng nyang meuninggai, mi jak han jak seumampôh rumoh nyan. Biet hana malée ureueng bangai droeneuh. Nyang keu nyan seubeunajih catok brôk meunan. Hana seunang geukalon gob ka gét. Oh, hana peue-peue keu lé ibu nyan. Hana ijak bak mak lôn meuninggai. Lôn jak bak mak gobnyan meuninggai. Meunyoe ilôn hana lôn jak bak mak gobnyan meuninggai, sabab gobnyan hana geujak bak mak lôn meuninggai, mampu beda lôn nyang meusaban treuk. Ilôn hana lôn tem saban meunan. Ilôn na lewat beuet, na lôn deungoe bak gurée lôn. Geuyue peugah hubungan silaturahmi. Gobnyan hana geujak bak lôn, hana peue-peue, ilôn lôn jak bak gobnyan. Nyang meunan nyang geuyue lé Nabi Teungku. Masalah ék tapeubuet ngon han nyan teuseurah tanyoe, ilmu harus disampaikan meunan Teungku. Memang tanyoe Teungku mudah peugah, mudah peugah. Lôn jeuet lôn peugah, droeneuh jeuet neupeugah, man tapeubuet, ha, Payah. Tetapi lôn yakin, lam kawan nyoe sendiri, peue lam ureueng-ureueng deungoe, apa kheun nyoe, ceramah nyoe mandum, lôn yakin na nyang ék peubuet. Positif pikiran lôn. Pasti na ureueng ék peubuet nunggu. Tanyoe hanjeuet buruk sangka gob. Alhamdulillah, jumlah sumbangan hamba Allah malam nyoe 634 ribèe rupiah. Semoga Allah membalas yang lebih jroh lom, baik geubalah di dunia maupun geubalah di akhirat, beubeureukat umu, mudah rezeki, óh maté teuma mandum beuseulamat iman. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kecuali hana tajak khauri teungku meunyo hana diundang. Ha, jeuet. Bahkan na khanuri meunyo tajak, kadang-kadang meunyo hana tajak, le taoh, nyan jeuet keu desya meunyo hana uzur meunurot agama. Le taoh, ka. Tapi na cit nyang desya meunyo tajak. Nyan nyang hantom deungoe, deungoe malam nyoe peue buet man. Kiban khauri nyang desya meunyo tajak, nyang deungoe. Geuundang sidroe. Tajak lapan. Ya kan? Pai duek desya, na deungoe lôn peugah meunyo keu. Ya kan? Khauri teuk bak saboh gampông, sidroe bapak, bak saboh gampông nyan, watèe keuneuk khauri, jiôh gohlom nyan peugah rapat gampông, lôn pike lôn nyan rab rata gampông saban. Ureueng gampông pujok khauri istilah jih. Ha, jadi, watèe peugah rapat, buka acara, Pak Geuchik geutanyong nyan. Padum droe jamé? Nyang biasa nyan. Jamé leubeh kureueng ka teumasok ngon keuluwarga 1500 droe umpama. Aneuk leumo na sineuk, bahasa aneuk leumo kon leumo Baiceh, Baiceh ya, na payah tanyong. Hai, leumo na sineuk, han jeuet kheun aneuk leumo raya, han jeuet kheun aneuk leumo. Meusti ka jeuet tasie lah nyang meunan. Aneuk leumo na sineuk, manok na 100 neuk, iték na 50, gurèe na 50 kilo. Na bacut sapeue lah. Padum na peugah jamé, maksimal 1500. 1500. Ka. Teurimong untuk undangan nyang maséng-maséng. Kepada yang terhormat Teungku Yusri. Nyang keu lôn aju bèk keu gob. Khauri bah keu lôn ilèe. Meunoe maksud adak na hik-hik enteuk peugah bèk rhom peugah keu gob maksud lôn. Bah peugah keu lôn. Kepada yang terhormat Teungku Yusri, mohon kehadirannya uroe pulan na acara walimah pesta perkawinan aneuk ulôn tuan yang kesekian. Bahagia sekalilah kamoe bila droeneuh neupeunuhi undangan kamoe. Demikian, wassalamualaikum. Tok Teungku Yusri meutuléh. Nyai seutôt aneuk lôn nam limong boh, hanjeuet lumba. Hanjeuet tu. Nyan lah aturan meunan. Keucuali geupeugah lé Pak Geuchik atau lé soe nyang undang. Kepada yang terhormat Teungku Yusri dan keluarga. Nyan jeuet mé aneuk miet. Mé ureueng inong, mé aneuk miet. Pakon? Ikam na persiapan nyoe Teungku meutuah, kon gura nyoe, nyoe kaji meunyoe kon na talôn beugan. Bunoe jamé 1500. Meusengaja geutuléh kepada yang terhormat Teungku Yusri, hana buat keluarga, sidroe tok lôn undang. Enteuk na nyang laén, kepada yang terhormat Bapak Ramli, garis miring, istri, aneuk miet, bri seutôt je, Pak. Sabab kon keluarga meutuléh. Sebab na hana tasangka-sangka Teungku, dari 1500 jamé maksimal bunoe lapor Bapak Geuchik, nyan jeuet keu 5000 ya Teungku meunyoe salah tanyoe jak ban patéh lôn. Idéh mé nam, idéh tujoh, idéh lapan, idéh na iwoe na aneuk miet na, peureukeun, dari teumpat jiôh sigoe. Alah jak meusigoe yue keudeh beu tamagun ka 12 bah. Enteuk tapiléh, meu-3500 tu, geuhôi rumpok rumoh Pak Geuchik. Nyan ya lah. Apa catatan malam nyan 1500 bukan jamé. Kan peugabuk kamoe. Peue 1500 kan? 1500 peue? Keu 3500 jamé. Pat dah cok itu lah. Ni drop rata-rata bak jalan ju deh. Ya, nyan ni si kaji mieu kon. Ha. Atau talakée izin. Hai, Pak Geuchik. Ha, keu lôn. Kiban Teungku? Nyoe aneuk miet ka seutôt droe keu bancara. Ya, yue gohlom tajak. Oh, neuba aju keudeh. Jadi, trok taba, trok rumoh, hana mé-mé abah lé Pak Geuchik. Nyang meudeh tiba-tiba taba meulhèe, mé-mé abah. Lhèe droe mé. Padahai gobnyan tok taundang. Meunyoe ureueng na hana peue Teungku, meunyoe kanjai gob nyang keu peulaén, kon masalah peulaén nyang peugah nyan. Kanjai gob. Meunyoe tiba-tiba dari seubée moto jeuet keu lhèe ribèe teungoh Teungku meutuah lôn kanjai gob. Buet bèk kanjai gob. Ma meunyoe bak ureueng meuninggai bunoe, paléng na payah undang. Pengumuman, Bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang Papulan bin Papulen bunoe. Mohon ureueng gampông dan sekitarnya nyang deungoe beurita nyoe, neulangkah u rumoh untuk teuhibur ureueng nyoe nyang sedang berduka. Demikian pengumuman, terima kasih, wassalamualaikum. Ya aju, hana payah undang ya. Nyang keu nyan undangan. Nyan seunang ureueng po rumoh ramé that ureueng jak. Nyan meunan silaturahmi. Ka. Nyang keudua, nyang mangat mudah tamong syeuruga, peugah Nabi tu. Selain ibadat, wa a'ti man haramak, bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Hai bi, dia bi keu jih. Meunyoe keu geutanyoe hai bi, keu gob han tabi, mampu beda tanyoe jih. Nah, ureueng lakèe pinjam Honda sabab geutanyoe atau pulan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Piôh, Bu, geuh. Ya pinjam catok siat. Keupeue catok? Hai, ayah aneuk miet kan, ya, pula tomat na 500 ubak, ya. Peugah uruek tomat. Hana catok. Mana goe kalon ipato aweue, catok, jeuet lôn bi lôn atau kalon-kalon. Untuk kalon-kalon keudroe catok, ya. Na ureueng jeuet lagèe peurangoi catok meunan. Han jeuet lôn bi. Kriet that keudroe, bèk neupeugah lôn kriet. Nyang lakoe droeneuh kriet. 500 ubak pula tomat. Kheun bloe catok ilèe. Ha, ka peurunoe. Droeneuh hareukat, habéh mata catok gob. Meunyoe ureueng han tem lagèe nyan, nunggu keujadian nanggroe gob daerah langèt-langèt idéh. Ha, bukan daerah tanyoe. Ha, Nabi teuma siat, ai kau peugah han bi bèk meunyanyi, nyawa ju deh. Nyan sira goe deungon dua hai teuploh muka meucuah. Bèk pèm meuseuribèe teungoh saboh empat. Kriet that. Barô catok talakèe. Kriet. Trok u rumoh udeb muka. Ikalon lé aneuk, "Mak, pakon krot that muka?" "Hai catok lagèe nyan." "Hai bi, catok na bak aweue." Ipeugah, "Atai kalon-kalon nyan tu kalon-kalon tu kon tu bibi." Sok aneuk meunan kheun, ha. Nyan neudam beuh neuingat, ya aneuk bi lagèe catok bunoe cit. Nyan neuingat beureukat bèk enteuk singoh phôn nyang lakèe barô neujak jok ju beugata bak jaroe neutrik nyan di aneuk. Mandua hana beuet nyan. Adak na beuet pih awak peuringat kitab jih nyan. Ka. 3 buleuen keumudian teungku ibu bunoe lhèe tuwoe, lhèe sengaja. Geujak rumoh nyan. Rumoh nyang han bi catok nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Iji buka ija jendela lé aneuk, iji tu ibu nyan. Peugah, "Mak, mak, mak, ureueng hana bi catok keudroe ka trok." Hoi jak, ho mak beusimban that nan deungoe. Keu lé aneuk, kan? Beusimban that mak. Aku neuk deungoe sigoe haba droeneuh. Neupiôh, gèt. Ho neujak. Lakèe ilham siat. Keupeue ilham? Ayah aneuk miet kan keuneuk pula japli. Man, nyak kueh mon saboh lam blang. Hana ilham. Man pakon han geubloe ilham ilèe. Ka jeuet bangai that lakoe aneuk. Hai meunoe pike droeneuh biasa nyan jak-jak u blang, na meutani, na ilham droe, pinjam mata droe that, peue dak bloe that meumon saboh nyan. Hana ilham. Mana goe ilham? Hana lé ilham ka ilham. Kiban maksud lé ilham ka ilham? Kupeuduek lam lueng itu ujeuen ka ilham. Hana lagoe kalon bak pintoe di bunoe, nyang toe-toe pintoe rumoh na ilham saboh. Nyan tu kalon-kalon keu jak bi-bi. Lagèe sot keu balang. Kiban cara tatamong syeuruga tu. Padahai meunyoe tabi bunoe keu seunang até keu nyan. Ya kan? Seunang até kan geubri pahala lé Allah. Menyenangkan hati orang lain dapat pahala cuma. Lakèe Honda saya pinjam lagoe kadang pui, bloe kue-kue keu mak-mak teungoh sakét. Tapi siat deungon dua, babé minyeuk teungoh litèe. Kadang jiôh jak. Aneuk awak that lôn keu martabak, aneuk dua kadang nyoe keuneulheueh kumeulakèe. Kadang lheueh nyoe aneuk dua lôn, ayo baju sapeue lé kajak, hana Honda. Ayo lakèe ata tanyoe siat. Neubi sa Honda awak bloe martabak keu mak lôn. Hana Honda, na goe na baleu kurah mantong. Baleu kurah, berarti han geubi. Lom pih Honda nyan kan baru balik servis mantong. Peue kriet meunan. Ya, nyang bèk sampai lagèe nyan teungku dua ya, nyang kiban cara tamudép ya. Kiban cara takeuneuk tamong dalam syeuruga, oh tingkat nyan mantong Teungku meuruah, gohlom pulai, gohlom fisik teuh, gohlom badan teuh geulakée bak agama Allah. Baru menolong sesama tanyoe, Bu. Coba tabayangkan siat teuk inoe lôn keuneuk peugah. Pakiban perjuangan Nabi dalam membela agama Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, adoe meureubahagia, wa'fu an man zalamak. Bahwa engkau memaafkan orang yang menzalimi engkau, dizalimi geutanyoe tapeumeu'ah. Mangat that-that Teungku meuruah, mangat that-that kadang-kadang ureueng lakée meu'ah, tapi cukup payah bak tapeumeu'ah. Payah that bak tapeumeu'ah. Nyoe maka jih geupeugah haba nyoe, adoe meureubahagia, mangat peugah, mangat deungoe. Tapi payah that untuk tapeubuet. Nyoe kheun awak Belanda nanggroe, ya, it is easy to say, but hard to do. Mudah peugah, payah that keureuja. Tapi ileumèe nyang jeuet som teutap payah peugah. Karena lôn tuan teutap yakin, na syedara lôn nyang deungoe ceuramah nyoe, ék peubuet. Ya, meunan. Geupeumeu'ah, bagah-bagah laju peumeu'ah. Memang meunyo tapeumeu'ah meunan, Teungku, keu mangat lé gob. Hai, bak muka ni tanpa beureusan peumeu'ah. Beugijak ngeut that dan, ya, na catok laén peugah meunan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangieng contoh di meureubahagia, karena nyan cit ureueng gèt. Ureueng gèt nyang ka geupeugah gèt lé Allah, geutanyoe dak nak gèt-gèt pih payah tapeugah keudroe, payah tapeugah keudroe. Ha, dia meurumpok ngon peugah hai, ka peugah-peugah bak ureueng lah, lôn gèt. Ha, dan dia meurumpok lôn ka beuet saleuem lah, mai eu lewat laén, payah pupah. Ha, parkok ka saboh bungkôh. Beuet saleuem mantong payah pupah. Bantuan tajok rukok, beuet lé saleuem. Ya ke? Ha, tapi Nabi Muhammad geupeugah, walaupun lé musoh, ipion, ipion, beuna beutôi lom. Nyan aneuk Abu Jahal nyang peureutée aneuk buah Abu Jahal, meunan kira buah aneuk peugah gèt keu Nabi. Hai jeuet kheun sagai neuring Abu Jahal teukoi trok. Watée dibanding-banding akai Abu Jahal ngon akai Nabi Muhammad, memang meuanggok-anggok. Hana iman sagai, hana hidayah Allah. Ata idéh deungon dua mandum bak Allah Taala. Coba neubayangkan berbagai Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyoe nyang amanah Nabi kepada geutanyoe mandum Teungku meuruah. Maka jih, oh, watée tapeugèt peringatan Maulid Nabi, kesan jih Teungku meuruah memang kon hanya khauri mantong. Mang khauri bunoe, tateumé bi buet yatim, pajoh sabe keudroe-droe, tabi tetangga, taheu ureueng gasien bayeue, nyang keunan nikmat adoe meureubahagia. Masalah bu nyan, mah jagat, apa lam ureueng le péng. Bak warong dum. Pakon jipike bu ureueng gampông droe, bu ureueng gampông lôn. Beuteumpat rantau iwoe mulod. Karena kon masalah pajoh khauri nyan. Masalah kebersamaan. Iji ci ureueng le péng nudak bak restoran itu mau leubeh mewah ipajoh. Tapi galak bersama-sama pulai galak ureueng gasien, kalon aneuk yatim, nyan keunan nikmat. Nyan jeuet nyang rata ureueng meunyoe kon. Hai Malaysia, gampông yo ya khauri mulod. Padum yum tiket, dek na beh batée, dek na pajoh. Na pajoh 10 boh bungkôh. Tapi jiwoe adoe meureubahagia. Nyang keunyan beureukat that khauri keu pangulée adoe meureubahagia. Hana sia-sia buet droe nyoe. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka geutanyoe mandum wajéb beusatu, mantong bak gampông, mangat keu gampông, buet-buet lagée nyoe nunggu hana keunala. Hana keunala nunggu. Sabab meunyoe tatem deungon dua, cikong geutanyoe kon beutôi. Nit le. Tapi meunyoe tanyoe reuloh, le nit. Ha. Hana that ramé droe nyoe. Tapi lagée ramé ka lheueh gob. Ikalon bak keukompakan. Mudah-mudahan Allah limpahkan nikmat rahmat kepada geutanyoe. Nyang meunoe cara tasyukur nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat Allah keu geutanyoe phon ka geupeuna geutanyoe nunggu. Syukur ka udeb geutanyoe. Taudeb lam kandungan ma até geubri makanan minuman lé Allah. Alhamdulillah. Ka trok u donya tateupeue bunda teuh ureueng Islam, ayah teuh ureueng Islam, ureueng gampông Islam, lingkungan Islam. Alhamdulillah. Hana talakée nyang gob pih hana lakée jeuet beujeuet kafé. Tapi tanyoe meunoe geupeudeh lé Allah. Alhamdulillah ya Allah. Ha? Geupeurunoe agama geutanyoe lé gurée gampông hana geulakée upah. Dek na tajok, tajok. Ha. Na keu lé teungku, ya teungku, aneuk lôn peubeuet saboh, beumalém lagée droeneuh, gét, peuduek mong jom dua naleh. Antong meukheun gurée meutuah. Ha. Man padum lôn jok gaji keu droeneuh, hana gaji. Meunyoe tagaji, hana tagaji gurée. Lôn teuingat that jameun. Geupeugah lé yah lôn, "Bék kakheun-kheun apa gaji droeneuh, hai tagaji gurée." Yue jép ié mantong yue. Meunyoe jameun jép ureueng seumeubeuet, ui mé. Sai rot u dua boh kurik yue keubah, keubah, jok teungku tu. Habéh buleuen jok u dua boh. Po jép pimé u, po jép pimé u, leumak le teungku. Ngon u, ngon kuah leumak sabe-sabe. Laén sapeue tajok. Geucok u nyang ramé u keudè geupulo, geuyue pulo. Ya, bèk lé meunan inoe. Beuseunang ureueng seumeubeuet. Mangat yakin geuseumeubeuet. Gobnyan ka habéh watèe peubuet geutanyoe, tamita raseuki, raseuki nyang leubeh watèe nyan tajok ureueng seumeubeuet. Ha, nyang keu nyang le kriet ureueng. Pi bai peugah rumoh sikula nyoe péng pulan sekian. Uang muka sekian. Péng jih sekian. Tajép, neujép jak meutanggong, neujép jak meulakèe. Kureueng jih ibu, neujép lakèe. Ha. Ban empat beuet ban peugah, neujok ubé-ubé nyang mudah. Bit-bit mudah 7 ribèe. Sibuleuen 7 ribèe. Sibuleuen 7 ribèe, aneuk miet, ya beuet teungku man siuroe padub. Mamai teungku nyang mangga geumita pahala, mampu ente lakèe beudak lewat inong peue pahala laju. Neubloe beudak saboh kilo, kadang nyan keu kujok pahala keu boh muka. Pane nyoe meunan ngon. Mangat udép agama nyoe ngon. Nyang geupeugah lé Nabi, ureueng Islam aja kasihan mandum. Meunan ureueng kaya. Enteuk na ureueng kaya nyang jok keu dayah nyan. Apa gurèe nyang seumeubeuet, nyang pat na neujép ié, nyang pat neubloe pulan dan sebagainya. Aneuk geutai na, nyang jok. Nyang kayém ngon. Kayém nyan. Hai, kamoe hai nyang na balèe bèe-bèe teupeu nyoe ka meurasa deh. Jan-jan teutrok jih bak ureueng nyang hana aneuk inan nyang jok. Ha, nyang beukah nyan tapinah lé haba nyan. Keumbali keu haba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keupeue geukirém Nabi lam donya? Untuk geuboh jahé bak ureueng. Karena Nabi ureueng carông. Ha, Nabi nyoe gudang ileumèe, geukeupeugah keudroe, kon tanyoe peugah, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Lôn nyoe gudang ileumèe, gudang atau kota ilmu. Wa Aliyun babuha, Ali pintoe ileumèe. Peue na iduek teukabô gara-gara nyan aba Nabi, nyan aba Nabi meunan? Ha, memang kenyataan gudang ileumèe. Ya, nyan artinya Nabi menceritakan yang sebenarnya. Beuteupeue lé umat bahwa Nabi carông. Nyan tanyoe hana jeuet kheun meunan, Teungku. Ha, hana jeuet kheun meunan. Apa, ha? Apa ka teumanyong, apa gudang ileumèe? Ya, jeuet. Meuramah nibak neukheun nyan. Nyan tanyoe hana jeuet nyan. Nabi jeuet kheun. Artinya Nabi geupeugah nyang seubeuna. "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Lôn kota ilmu, lôn gudang ileumèe, lôn teumpat meusapat ileumèe, dan Ali pintunya ilmu. Ali. Maka wajar ngon dua nyan lé Allah Taala geupeugah rahmatan lil alamin, ureueng carông mat nanggroe. Rahmat. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan menjadi rahmat semesta alam. Takalon dari manyak nabi nyang jareueng tapeugah, dari manyak nabi siat malam nyoe. Ya, neuduek siat treuk. Peulét-peulét tanyong bak ibu-ibu, "Bu, maaf, neuduek siat treuk?" Ah, alhamdulillah. Ada mana dia beugöt-göt, jak göt, woe göt. Ah, bèk jak riang geumirang dia krot, bukan dia telat that. Jih nyan ék lé tiek andok ju. Bukan jaroe meunan. Awak mandum. Buet apa bangai lôn main sidroe. Beuraba sidroe apa bangai droe lé. Ya, lôn yakin nyan sabab kayém lôn jak, cit ureueng deungoe pidato. Ka, saya berbahagia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watèe lam kandungan mak geuh. Ya. Hana geuteupeue Aminah droe mumè, ya, ayah that. Hana geuteupeue. Nyang keulebihan Nabi lé, geupeugah bak mak, "Ka mumè Aminah tan geuteupeue droe mumè." Inong tanyoe singoh mumè malam nyoe na teupeue. Malam nyoe ka muntah-muntah. Be. Teungoh malam teukeujot-keujot peulom na ju, ya, tu, yub trim. Hana teubiet, la WC hana teubiet. Dah. Teungoh malam. Keu lé lakoe, "Ikah ka kupeugah ngon ubé jak duek, yub mamplam nyang na keudroe." Nyang kompung jén nyan. Ka saboh masalah. Memang beutôi Teungku. Beutôi keuban. Meunyoe bak teumpat kuto, jén galak. Nyang geujok ureueng awai neugalak beuh. Ureueng awai, rumoh teuh geutinggai hana geupeuleueh lampu mandum. Bak lam seupôt galak iblih, galak jén. Ha, broh, hanjeuet trép tinggai lam rumoh, lheueh tarôm sapat hana boh-boh, nyan jeuet. Nyan ureueng awai that peubuet nyan. Óh lheueh nyan, teuh geuteubiet luwa rumoh meuseu jiôh jak dari sinoe geutinggai teumpat geujak u timu atawa u barat treb, nyan kaso geugulong. Meunyo hana kaso, meunyo tika geugulong. Watèe woe aneuk éh keulayi geucok ija geurampot. Nyan lah agama geupeurunoe meunan nyan. Nyan meunan. Pakon aneuk miet nyang teungoh meulé-lé asa, nyang teungoh-teungoh mata uroe antara ka beu teuk ka rot tamong nyang geuyue tamong dalam pakon. Nyan watèe teungoh meuseunang-seunang Iblih, teungoh lalu lalang Iblih. Nyang kon dongeng. Jaga, ureueng tinggai seumayang, hanjeuet jak bak teumpat kuto, teuh ka rabu. Nyang keujeuet, watèe éh beuna ie seumayang, bèk ganggu. Bèk tapeugah, kadang-kadang tanyoe, bèk tapeugah ie seumayang, gaki tuwoe tarah. Meulapak leuhok mantong. Galak that Iblih kuto. Aminah bersih, ada berbagai. Kandungannya luar biasa. Nabi dalam pangulèe alam. Geujak malaikat geutanyong, hadirin berbahagia, lam lumpoe Aminah, "Kamu sedang hamil?" "Tidak, aku tidak hamil." Jadi malam berikut jih singoh geujak lam malaikat geupeugah, "Hai Aminah, kamu sedang hamil itu. Gata teungoh meungandong nyan, berbahagia gata lam kandungan gata pangulèe alam Minah meutuah." Nyan barô geuteupeue mumè. Hana teurasa maksud jih. Hana teurasa nyan meunan Nabi lam kandungan mak. Ma meunyoe inong tanyoe ngon dua hawa nyoe hawa jih, nyan manusiawi bèk niat deuet-deuet. Dan kon hina bu nyang tapeugah nyoe, maaf. Kon niat kheun-kheun keu ureueng inong. Ha, nyan teuh mumè ka kheun keu ureueng inong mumè. Mampu tak kheun ureueng inong, peurumoh lôn keunan si mumè, meudak kheun keu inong droe tak urai. Mak lôn nyan meukeuna cit mumè, dah hana mumè mak lôn, hana lôn, oh, tak urai lôn. Kon tapeuhina nyan, keu tapeugah memang nyoe lagèe nyan. Enteuk mumè ureueng inong hawa nyoe hawa jih, ya itu manusiawi lah, biasa. Ya, meunan. Bang, lôn hawa pulan. Peunuhi meunyoe na beulanja. Asai bèk aneh, bèk aneh-aneh hawa. Nyan ureueng inong teuh meunan, bèk tadeuet. Teungoh mumè, meupeungaruh keu bayi dalam kandong. Bèk tadeuet-deuet geuh. Bèk hawa han tapeutrok. Hawa lôn bang neubloe mi ruboh saboh. Aneh that wai ka hawa. Beupaneh aneh mi ruboh lakèe. Cit kriet lakoe. Mi ruboh saboh inong mumè lakèe ka tapeugah aneh. Keucuali lakèe bang lôn hawa uram bau teuteut. Nyan barô aneh. Mi ruboh lakèe kok aneh. Nyang keujeuet suami harôh peungeurtian. Nyang peugah guru agam lé, bèk biasa that. Bèk ureueng agam khém-khém that nyang dipeugah guru inong. Ureueng agam tanggong jaweueb lom kawén, bèk meukeulheueh mantong. Meuhana péng ngon istri, meuhana péng ngon saboh bungkôh mi pun kawén mah. Tanggong jaweueb guru inong, hana jeuet peugah hana walaupun hana péng. Bang lôn hawa that mi ruboh saboh bungkôh. Nyan teungoh mumè di depan inong teuh. Ogöt lé. Saba dek beuh, lôn mita lé. Péng tan nyan, nyan ureueng bijak. Hana péng, hana péng. Teubiet yue keudè, keuna ngon nyang teubiet pangkai tanyoe awai kai meukat inoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Paih that jih meukat pi meukat pi. Pangkai awai jak tanyoe. Neupiôh juk bang, gèt. Hon jak, ujak bak gata tu. Peunan, awak inong hawa that mi ruboh saboh bungkôh. Oh, gèt, gèt, neusaba sa. Man, droeneuh bang. Ilôn bèk meuri that, ilôn bèk ruboh hari goreng basa mantong, sabab ilôn hana mumè. Ya mumè ureueng inong. Ha, bèk langsam mandua mumè tu. Oh, gèt jeuet. Puwoe péng hana bunoe. Nyai kheun lé ureueng inong tu. Peue lom mak teukhon. Ya keuneuk peugah keudeh sebenarnya. Aneuk na lôn, mak, hawa that martabak aneuk meutuah. Teuingat bak sakah na geupeusan mak martabak, peue keuneulheueh? Nyan basa nyan memang hana péng, hana péng. Bèk peugah bak mak hana péng. Jameun watèe droe lakèe hana peugah hana péng. Sabab bukan, sabab mungken dah hana péng meunyoe na pat mita saboh martabak, peue hana pat mita. Peue hana ngon teuh, peue hantom tabi ié keu gob, dah urai droeneuh. Peue hantom ipajoh bak péng teuh lé gob. Uroe nyoe tapeugah hai sigoe, mungken tulak. Maka bèk peugah ata nyan meutamah ureueng cit. Gèt mak, insya Allah lôn useuha. Teubiet aju. Jak mutang bila peureulèe martabak bak ureueng meukat. Keusok keu mak teuh geuban bèk tamutang. Keu geutanyoe ka lheueh geumutang jameun. Nyang meunan ku. Keubeutulan Aminah hana lagèe nyan ibu, nyan keulebihan Nabi geutanyoe. Jadi geukeuutus menjelang Nabi lahé, geuutus peuet droe ureueng inong istimewa. Nyan hebat that mak Nabi. Soe nyang geuutus? Nyang peurtama Siti Hawa, nyang keudua Siti Sarah, peurumoh Nabi Ibrahim. Nyang keulhèe Asiah binti Muzahim. Nyang keupeuet Siti Maryam, bundanya Nabi Isa. Jak peungon Aminah melahirkan. Pat ulèe alam Teungku meutuah nyang akan lahé melalui kandungan Siti Aminah. Ya, mangat bèe nyaman lam rumoh ureueng-ureueng nyan, ureueng nyan teutrok lam rumoh nyan mangat bèe membawa nama bau harum. Ya, bèe mangat nyaman, teunang Aminah. Paih bak suboh, 12 Rabiul Awal, Nabi Muhammad geukarunia lé Allah geupandang donya. Watèe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyang paleng peurtama jak peugah bak Abdul Muthalib adalah Suwaibah. Plueng Suwaibah jak peugah bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib masa nyan na bak teungoh geutawaf bak Baitullah, bak Ka'bah. Abdul Muthalib, cucoe droen ka lahé. Geuplueng Abdul Muthalib Teungku, geuwoe u rumoh, geukalon meucahaya lam rumoh. Meucahaya Teungku. Lahé Rasulullah meucahaya lam rumoh. Seunang Abdul Muthalib, nyaman peurasaan. Óh lheueh nyan beudôh Suwaibah jak bak Abu Lahab, bak bos. Abu Lahab, peue Suwaibah? Hai, aneuk keumuen ka lahé, aneuk Abdullah. Abdullah hana lé Teungku nyan, hana lé ka woe bak Allah. Seunang that até Abu Lahab. Hai Suwaibah, peue beutôi nyang kapeugah nyan? Beutôi. Aneuk Arab lagak that, hai Abu Lahab. Mamèh that aneuk keumuen teuh. Meucahaya-cahaya aneuk keumuen teuh. Suwaibah, lôn seunang. Maka gata lôn merdekakan. Ya, Abu Lahab. Ureueng nyang keudua seunang watèe lahé Nabi adalah aneuk si mak geuh, Abu Lahab. Abu Lahab pernah seunang lahé Nabi, walaupun dudoe laén macam, jih ka laén lom cerita. Ha? Seunang Abu Lahab watèe lahé Nabi. Ya, sampai merdekakan saboh sidroe budak. Mai tanyoe lahé Nabi Teungku meutuah, tasie manok lhèe boh teukauri geupang ulèe. Ya Abu Lahab, budak geupeubebas. Padum sidroe budak? Ya, meunyoe ngon péng tanyoe kurang leubeh kureueng 50 juta péng. Geupeubebas, ya. Nyan meunyoe geupeubloe Suwaibah 50 juta péng meunyoe lagot. Karena meunan jih, budak nyan diperjualbelikan jameun. Ibloe lé ureueng kaya, "Hai, nyang budak lôn keuneuk peubloe, toh keu lôn." Anjing yue-yue buet Teungku. Tapi lé Abu Lahab geumerdekakan tanpa tebusan. Pakon? Karena lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man peukara Abu Lahab nyoe Teungku meutuah hana geupatéh haba Nabi, nyan peukara hidayah. Nyan hana urusan nyoe. Itu urusan nyoe. Nyan urusan Allah Subhanahu wa Taala. Mamandum na lam ileumèe Allah. Toh nyang na hidayah, toh nyang hana. Toh nyang iradah meunoe, toh nyang iradah meudéh. Nyang meuseue lagèe malam nyoe. Cit lagèe nyoe iradah lé Allah. Nyang ka u likot geubri ujeuen, jika meunan. Watèe pidato nyang ka u likot, geubri ujeuen lé Allah. Hana peue dak peubengèh po nyoe, peugah peubengèh po jih. Nyan ureueng hana teumike keu hakikat nyan lagèe nyan. Ka kupeugah jih bèk malam nyoe, kreueh that utak ka. Engkau ujeuen keu? Tansang jih ujeuen gara-gara jih peugah meunan ujeuen. Padahai nyan meunan. Lam iradah Allah memang lagèe nyan, na ék soe jak lawan nyan. Harôh teurimong tanyoe peue nyang geubri lé Allah keu tanyoe Teungku meutuah. Meupeuteh. Itu nyang usaha kali tak usah. Ya, cit ka lagèe nyan, hadirin berbahagia. Meunyoe nyan tasistem teumike, oh, aman nanggroe. Pane na karu seumalam nyoe. Nyang meuseue lagèe tanyoe meuseue na aneuk peukawen, keubeutulan meulintèe gasien. Nyan meunyoe mak tuan tan beuet, yah tan beuet, malam nyoe karu. Nyang kalon meulintèe, ha, keu lima, keu lhèe, nyang kalon. Beu kayue u baleueng, aneuk. Honda taroe yut-yut. Meulintèe kok kiban, meulintèe kok kiban, meulintèe jih kiban, nyang meulintèe tengok kiban. Aku peugah, hana peuteh bak lôn. Cit kon ureueng mita raseuki, ya. Trok kana lhèe boh cucoe, mantong haba-haba sot, tapeugah sabé kon mita peunyakét, ya. Siat ka lhèe opname tengok, bai peugah kan pikiran. Lé dada. Enti pih hana jeulaih-jeulaih, 190. Rara lingkeue ulèe ateueh darah. Ka rara iduek keunoe darah. Nyan, oh, peunyakét tabloe utang tapeuna. Nyan meunyoe keu ureueng tuha, ureueng hana buet, mita buet. Hana buet mita buet. Cok peulakén jilét bak pruet. Hei, mak yue rah, hei, yah yue nyang. Ha, keupanai nyang meunan. Ha, ka. Kembali ke haba bunoe lé. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka lahé pang ulèe alam. Rupanya meujak-jak di ureueng gampông ngon geujak ngieng Nabi Aminah ka melahirkan, lam kawan jak nyan roh Khadijah. Ha, roh Khadijah. Khadijah nyang jeuet keu peurumoh Nabi dudoe. Karena masa nyan kan Khadijah leubeh kureueng umu ka 15 thon. Hai, ngon tanyoe ka melahirkan. Jak, jak, jak. Jak di ramé-ramé nunggu jak peumulia Aminah melahirkan. Khadijah teumasok nunggu jak eu Nabi lahé bak melalui bunda geuh, yaitu Siti Aminah. Bang geukalon meunarék até Khadijah. Geukheun lé Khadijah, alangkah bahagianya andai kata saya bisa lahir bersamanya. Ha, maksud jih meusigoe lahé. Ha, supaya umpamanya, maksud uroe nyoe lahé Nabi atau baroe lahé geuh nyan. Ha, meunan. Sehingga watèe manyak-manyak sampai remaja bisa bermain-main dengannya. Aku bisa nyaman dengannya. Geukalon wajah Nabi mantong nunggu lé ureueng-ureueng nyan, manyak kon ka aman bak kalon. Nyang meunan wajah Nabi geutanyoe, sallallahu alaihi wasallam. Bapak hadirin yang berbahagia, kemudian, na siat leubeh kureueng padum uroe geubri susu lé bunda geuh Halimatus Sa'diyah, kemudian geupeususu lé Suwaibah. Nyang Suwaibah nyang meunoe. Suwaibah na geubri susu keu Nabi antara 3 6 sampai 9 uroe, leubeh kureueng na meunan peugah. Tapi nyan hana peue that nyang meudawa tanyoe. Nyang penting Suwaibah pernah nyan ureueng bri susu keudua keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan susu sigoe geujieb tu. Nyan simak beugét-gét, beuh. Geujieb susu mak geuh, wajar. Pernah geubri susu lé Suwaibah, Nabi geutanyoe. Kemudian pinah lom geubri susu lé soe? Halimatus Sa'diyah nyang ureueng keulhèe. Neukalon teuk kiban Nabi geupeusaneut ureueng-ureueng nyan lom. Ha, Suwaibah ka lheueh. Kemudian pindah kepada Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah meucukok ngon cuba, ngon Haris. Lakoe geuh nyan nan Haris. Ureueng dari kalangan Bani Sa'ad, daerah pedalaman deh. Ha, meunan. Peugah até ureueng-ureueng nyan teuh uroe deungoe teubiet jak u kota, jak mita aneuk-aneuk miet nyang ban lahé. Nyang meunan budaya ureueng Arab, pula ureueng-ureueng bangsawan. Nyan aneuk hana peulahan, hana bri susu inan, yue bri bak ureueng gampông. Supaya jiôh deungon keubisingan kota dan na peunyakét-peunyakét meunular kota bèk keunong. Supaya aneuk miet berkembang secara alamiah. Jôk teugeudeh u gampông. Ha. Jadi keubeutulan Halimah nyoe mi ayah meureubahagia watèe jak jak mita aneuk nyang ban lahé nyoe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watèe kan ban lahé leubeh kureueng barô padum buleuen, nyang meunan. Peugah lé ureueng, nyang leumoh nyan na lahé aneuk miet. Jak lam lakoe ngon Haris. Tanyong lé Halimah, aneuk manyak nyoe toh ayah? Ayah hana lé, ka meuninggai. Geucukéh lakoe, geucukéh Haris. Haris, meunyo ka meuninggai, bèk tacok tamita aneuk miet laén mantong. Meuyah itan, pane ék na beulanja tanyoe, hana su jok péng-péng tambahan. Ah, kan? Ah, jeuet cit hai keu bak nyang galak droe keuh, keu lé Haris kan. Beudôh beurangkat teuk mita aneuk miet laén, trok seupôt uroe hana meurumpok. Nyang geujeuet nyang penting bak iradat Allah. Nyang geukeundak lé Allah nyang bri susu soe. Nyang titah jadèe deungoe, beurangkapeue jeuet tapeugah. Beurangkapeue jeuet tapeugah. Mah na hana geuteupeue nyan. Bahwa nyan cit keu geuh nyan jatah deungoe. Beudôh jak keunoe jak keudeh, jak beurangkat masa boh nyan hana lé deungoe. Jak u rumoh jih, ka gob po. Jak u rumoh jih, yue keubah lé gob. Jak u rumoh jih, ka licok lé gob. Jak u rumoh jih, hai na aneuk miet ban lahé nan saboh. Gohlom lahé ka. Trok bak gohlom lahé meurumpok jak tanyong. Jadi watèe keuneuk woe, watèe keuneuk, lôn hana teuka meunoe mi, dalam setiap ceramah, meunyo ka meuteumé peugah that lagèe-lagèe nyan, seunang that, damé that lôn. Ha, maka lôn teutap lôn peugah piôh. Jadi bak woe geukheun lé Halimah bak cubang, "Bang Haris, daripada tawoe kosong, tacok aneuk meunoe keudeh jeuet, aneuk manyak nyang yatim meunoe jeuet." Ha, geupeugah bak lakoe, peugah lé lakoe, "Ikah meunoe," jeuet geupeugah, "aneuk yatim mampu nyoe ka lakèe cok, peue ka udép yah ilok." Ha, ureueng agam na cit meunyanyi cit meungkôm na. Idong gom bèk panyang that babah na. Daripada tawoe kosong, bèk woe kosong. Lagèe tanyoe meuseu meunoe bang, na moto, moto teumarit, ya tarék ureueng mé keudeh banda. Tawoe bèk kosong, kong peue na teupeu ureueng. Ha, ka meunan cit, nyan cit meungkôm keunan cit lagèe. Ha, jadi, jak tiep lakèe keulai, geujok. Ha, watée geucok, geukheun lé Halimah, geupeuleumah sigoe bahwa gobnyan jeuet peutimang aneuk miet. Geubri susu. Ha, geubri susu ikeue Halimah, ikeue Aminah ju. Mangat yakin, mangat yakin Aminah bahwa Halimah memang jeuet peutimang aneuk miet. Jadi geusé Abdul Muthalib, geusé Haris. Ha, jadi geubri susu, ha, ureueng inong, ureueng inong. Ya, larueng nyang meurumpok ileumèe beu. Peue ileumèe? Oh, na ureueng nyang bri susu aneuk miet, nyan hana payah harôh tanyoe hari. Kalau na aneuk gob. Ladôm ureueng inong na sit ureueng-ureueng luwa nanggroe, ureueng-ureueng langèt meudeh. Lahé bacut. Kiban lahé, ban imoe aneuk geuseunyum ju ikeue gob nan. Nyan bèk neuseunyum barangkaho. Kalau na ureueng-ureueng bandét ini deh, geukheun, "Geurah, eh?" Ha, ngon mata keunan. Nyan keunan bak kuto lôn peugah. Supaya ureueng inong beuhati-hati jaga marwah. Ha, bèk ban ka na aneuk miet saboh, ka meudiri-diri meunan ju, ikeue-ikeue ureueng ju meunan. Top. Nyang keujeuet jilbab nyoe, peulom ureueng ka teungku-teungku aneuk. Nah, ja jilbab, beuraya ju jilbab. Ha, bai lakèe ban ka geurah aneuk miet nyan top. Ubèk deuh. Bak gohlom teuh jeulaih ureueng ngieng geutanyoe. Ladôm cit nyang geukeumiet, imoe aneuk gob roh gobnyan, aneuk gobnyan kon sapeue ka imoe, ka imoe, ka imoe. Meugeuteumiet eu cit. Nah, ni cok laba bidang nyan. Nyan beuhati-hati ureueng inong meutuwah, ha? Ka. Jadi, seunang Halimah kalon cara bri susu keu aneuk. Ha, seunang Aminah kalon Halimah cara meunan. Halimatus Sa'diyah. Jadi, puwoe lah Nabi keudéh rumoh. Karena unta nyang geutunggangi watèe geujak bunoe, unta nyan teungku unta nyang kayém tadeungoe kon populer ceurita jih, tapi meunyoe lam kitab Barzanji geupeugah dhaif. Laén. Istilah jih meunoe, meunyoe moto, ndak bahasa moto. Agak kureueng angén teungku ban. Kureueng angén. Jadi, meunyoe tamé moto nyan, meusti blah wie kureueng angén, tarék wie moto. Nyang meunan unta nyan tarék wie meunan bacut. Jadi, aneh jih watèe Nabi ka geupuwoe, nyan ka kreueh ban nyan, ban moto nyan. Jadi, ka puléh dhaif nyan, hana leumoh lé, ka gèt nyan tepak nyan. Nyan inan phon ka meuri. Ka, nyan keulebihan Nabi Muhammad, tapeugah malam nyoe. Jom keulebihan. Ha, meunan. Teuma tanyoe, pane na that carông tapeugah deungoe, tanyoe kon ureueng além, kon meunan jih. Ha. Jadi hadirin yang kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, trok u rumoh tamah seunang Halimah, seunang. Nyan aneuk agam bulat bak abah geuh. "Hai ayah, hai, lôn sampai likot beuh, kugiléng teupông." Neu aneuk agam tanyoe, aneuk agam tanyoe, karena rasa memiliki. Aneuk agam tanyoe, nyang bahasa. Sehingga ban ka trok tempo 2 thon singoh jak jok pulang aneuk gob, jatah 2 thon geupeususu aneuk miet. 2 thon. Malam nyoe meugeumoe teuk. Geumoe bak eu, geutanyong lé Haris. "Peue kamoe Limah?" Ha, basa lakoe binoe kon meunan nyan. "Kiban han kumoe singoh meupisah ngon Muhammad." "Ai, mampu moe re aneuk gob, peue na muphom kah? Ai, malam nyoe kamoe moe, ureueng meukatem cok han kapeugah aneuk yatim." Idong mulang abah sab nyan that. Ka dawa lom. Ka aneuk gob, kiban na peugah mampu tamoe. Angkeu ka lagèe aneuk droe, lagèe nyoe, tapi ka aneuk tanyoe, lagèe, lagèe. Jak intat keudeh janji aneuk gob. Teungoh jak intat teuk. Watèe jak intat puwoe keudeh deungon meuruah ka rindu that mak. Hai siat barô sajan geuh. Ha, geucok geugendong, geucom dan sebagainya. Demikian pula Abdul Muthalib seunang that teungku. Karena perkembangan Nabi luar biasa. Nyan inan keuh teungku meutuah lôn seurakan geulakèe sigoe teuk lé Halimah. Meunyoe jeuet neubi sigoe teuk lôn peutimang Muhammad keu lôn. Geupeuidhin lom nyang keujeuet teungku. Nabi geutanyong Nabi Muhammad geurawat lé Halimatus Sa'diyah dua goe rawat. Peuet thon mati. Peuet thon rawat, nyan. Nyang keu keujadian, itrön binatang-binatang buah rot likot rumoh Halimah nyan, watèe bak rumoh Aminah, bak rumoh Halimah. Nyan inan kalon hayeue that Nabi. Nyan inan tamah yakin geuh lom. Bak saboh uroe, binatang buah sab itrön. Kalon lé Syaimah, Syaimah aneuk Halimah. Ha. "Hei mak, mama, adék Muhammad dalam bahaya, mak." Teungoh giléng teupông, geuhamok teupông-teupông inan geuplueng jak kalon Nabi Muhammad teungku meutuah. Bak kalon binatang buas inan maken trép, maken toe ngon Nabi, maken jinak. Meutukui keu Nabi. Peunasaran Halimah, "Memangnya siapa anak kecil ini?" Meutuah that goe jih. Nyan na hanjeuet meuteupèh lé teungku. Nyan manyak kheun teungku meutuah Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh toe binatang ngon Nabi, binatang liar meujanji jinak. Binatang kleuet ngon Nabi hantai plueng nyang kheun lam Burdah. Bèk sampai tanyoe aneuk teuh, tatawa tanyoe kleuet. I Nabi, oh meurumpok binatang, binatang kleuet, binatang liar, jinak. Di geutanyoe bèk sampai di tawa tanyoe, aneuk tanyoe kleuet. Ban tawa tanyoe peugah bak adoe, "Dek, ka geuwoe lom yah." Yah to, hai yah tanyoe yah beuklam. Tanyoe ka jeuet tajak bak binéh blang. Bingkeng, bingkeng TL, tulo. Tulo bingkeng. Oh, tapeugah aneuk lôn, ya that keu lôn. Mampu bangga nak peugah ya keu droeneuh. Dan waron putôh taloe ya deh plueng, pane nyoe meunan. Ha, nyan meunan keulebihan Nabi geutanyoe, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, oh watèe Nabi ka rayeuk ka mapan udép, hadirin berbahagia, nyang keunan teuingat haba bunoe mai, peureukeun Halimah, Suwaibah bunoe. Suwaibah. Nyan Suwaibah teungku meutuah seulama udép hana lé suami, watèe hana lé suami. Na tinggai aneuk saboh teungku, Masruq nan aneuk, aneuk Suwaibah. Nyan geutanggong biaya lé Nabi, biaya kehidupan kepada Halimatus, kepada Suwaibah lé Nabi Muhammad. Nyan kon mak geuh, geupiep susu sagai padum uroe. Nyang maka jih nyoe haba nyoe teungku keu geutanyoe mandum teumasok ureueng peugah. Keu mak droe bèk tuwoe. Jih akhlak Nabi. Halimatus Sa'diyah, ureueng rawat Nabi 4 thon, han tuwoe geuh Nabi. Han tuwoe. Geujak mé meutuah. Geujak saweue Suwaibah. Ka wajar lah, ureueng manyak Nabi, gobnyan mantong tari that, mantong sehat walafiat. Uroe nyoe Nabi ka lheueh meukawen ngon Khadijah, pakriban keuadaan Halimatus Sa'diyah? Tentu saja ka tuha. Geuta geupeumulia lé Nabi, Suwaibah geupeumulia lé Khadijah. Geuteupeue nyan ureueng pernah bri susu keu suami gobnyan. Halimatus Sa'diyah geupeumulia lé Khadijah karena geuteupeue nyan adalah ureueng bri susu keu suami gobnyan. Sehingga watèe Halimatus Sa'diyah geujak u rumoh Nabi, hana Nabi rumoh, geupeutamong dalam rumoh lé Halimatus Sa'diyah. Bunda neutamong lé rumoh. Ma aneuk agam lôn ho, ka geubeurangkat, ka geuteubiet. Hana treb siat treb ka geuwoe inoe. Neutamong ilèe, geupeumulia, geupeumulia. Nyan kon mak kandong Nabi, sigoe teuk lôn ulang beuh. Ureueng bri susu keu Nabi. Bukan ibunda biologis. Nyang mak droe geuh adalah Siti Aminah. Tapi geupeumulia luar biasa watèe mantong udép. Man mak geuh nyan hana lé. Mak geuh hana lé pernah geujak kunjong Nabi Muhammad bak kubu mak geuh. Geujak ngon teumasok ngon sahabat, teumasok na Saidina Umar. Watèe ka trok bak teumpat nyan, teungku, kira-kira trok bak teumpat nyan hana tajeuet lé, geupeugah bak sahabat, "Ureueng droeneuh duek inoe sat, lôn jak keunan sat." Trok keunan meuri teungku geuduek Nabi agak toe biôk ngon nisan, ngon batèe nisan. Mungkin neubeuet saleuem, "Assalamualaikum Ummi," agak toe biôk na ureueng nyoe kalon ada jiôh. Adat tanyoe meunan cit teungku, kan? Nabi geulakèe idhin bak Allah, "Ya Allah, neupeuidhin lôn jak saweue kubu mak." Geupeuidhin, geujak. Dan neuduek Nabi, geumeudoa. Geumo Nabi nan, tangisan Nabi meupeungaruh sahabat-sahabat nyang duek agak jiôh ngon Nabi, geuklik para sahabat, karena Nabi ka geuklik. Ha, Nabi klik, ureueng jih klik laju, hana mau tahu pakon klik. Ha, meunyoe tanyoe pane dak mo juga, ada nyang pakon mo lé, peugah lé, pakon mo. Ha. Ha, meunyoe ka jeulaih mo, mo kamoe, kamoe, paih lom nan. Tapi sahabat Nabi Saidina Umar geumo laju karena Nabi ka geumo. Lheueh Nabi bak kubu mak geuh, geukheun lé Nabi, "Na neuteupeue, na neuteusoe, na neuteuho, ho lôn jak tanyoe keunan, dan neuteusoe ureueng nyang éh inan?" "Hana, ya Rasulullah, nyan bunda lôn." Nah, karena itu saya menangis, teuingat keu bunda lôn. Manyak-manyak ngon mak lôn, hana treb meupisah. Hana puléh rindu lôn keu ureueng chik lôn. Di mata Nabi roh aju teungku. Nyang keujeuet-jeuet mawon teungku teuingat keu ma. Dan neujak bak jeudak nyan trok keunan roh mata, "Assalamualaikum, Umi." Nyang bak ayah teumeunan si, "Assalamualaikum ya Abi." Barangkajan. Leubeh-leubeh uroe Jumat leubeh gét. Nyang meunyoe tanyoe na watée, asai uroe Jumat ya saweue kubu ureuëng chik, nyan leubeh gét. Uroe Jumat. Duek meudoa, lakée amphon dosa keu mak bak Allah. Nyan gét that. Na geupeubuet lé Nabi teungku. Ha, jadi bék peugah-peugah lé gob. Udah saweue lom ureuëng hana lé, peue jeuet tameulakée nan. Abah meulakée saja. Meupeudieu bloe honda bak ma saboh inan. Peue nyan teuh meulakée bak Allah beugampon dosa mak geutanyoe. Ha, bék neudeungoe-deungoe haba ureuëng peugah hanjeuet ziarah kubu. Peugah hanjeuet ziarah kubu. Syirik teuh jak ziarah kubu. Pakon syirik? Pakon? Sintayong pakon? Peue sabab syirik? Man tabeuet saleuem. Ya, Nabi geubeuet saleuem, "Assalamualaikum, Ummi." Ha, "Assalamualaikum ahlad diyar." Na si ureuëng tayang, pernah ureuëng tayang maklum. Man na geujaweueb teungku istri. Ya. Peue perbedaan nyan lé? Keu meunyanyi na. Beukajik cit lôn balek tayang nyoe. Meuseu geujaweueb, deuh tadeungoe geujaweueb. Nan dijeuet dong bak kubu. Cincin teumeuke lé. Meuseu ban takheun, meuseu mak tayang nyan. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, piôh neuh, teuh that sigoe tajak, tajeuet dong inan." Nyoe kheun ié bungong meuhambo inan. Jadi pertanyaannya, hana peureulée, hana payah, hana payah teumanyong tadi. Tajak keunan tameudoa lé geutanyoe. Doa aneuk saleh hana hijab. Tameudoa keu ureuëng chik, geukalon lé Allah Taala, geupeugah bak malaikat nyan bék lé kapoh. Nyan aneuk teungoh meudoa, nyan aneuk kandong. Nyan geulakukan lé Nabi teungku. Lewat jih mantong udeb Halimatus Sa'diyah kiban geupeulaku lé Nabi. Kon mak kandong, ureuëng pernah geujép susu lé Nabi. Geujak Halimah nyan lé geupeutamong rumoh lé Khadijah, geuwoe Nabi kalon Halimah nyan. Geukalon wajah Halimah ka lagée nyan, ka tuha, sudah keriputan, ya. Geumo, rhot ie mata. Abak ureuëng pernah peutimang nyan, ureuëng bi susu keu nyan. Pernah geujép susu nyang bak tuboh bunda nyan. Mulia that Halimah teungku, gara-gara pernah geubi susu keu Nabi Muhammad. Kiban hana mulia ureuëng, eh? Ya? Mulia that Suwaibah karena meuteumé bi susu keu Nabi Muhammad. Mulialah Aminah karena lam kandungan nyang geupiléh lé Allah Taala untuk duek Nabi nyang terakhir. Geupiléh lé Allah Taala nyan meunan keuheundak Allah. Mulia that Halimah nyoe. Mulia Halimah, mulia Suwaibah, mulia Aminah, bunda Nabi, meuseubab karena Nabi mandum. Mulialah Abdullah karena menjadi ayah daripada Nabi Muhammad. Karena geupiléh lé Allah Subhanahu wa Taala keturunan melalui Abdullah, ada yang berbahagia. Mulia kan? Yah Nabi pamulia alam nunggu dua kiban hana mulia. Ya. Mana Abdul Muttalib? Abu Syik ko nyan. Na geuseumah patong berhala? Nyan hana meurumpok lam sejarah. Meunyoe Abu Talib na. Mahom nunggu dua kadang na geupeugah-peugah lé gurée laén, lôn tuan hana lom teumé. Sabab Abdul Muttalib watée Nabi lahé, geumé Nabi bak Ka'bah geupeutawah Ka'bah. Kan ban lahé Nabi, kon geucok geugeubo, watée geubo gendong. Geugiek geugombok, geugeubo keu masa Aceh, geumé bak Baitullah. Masa ban lahé boh até Rasulullah. Neujak peutawaf Ka'bah mulia Abdul Muttalib, peulingka Ka'bah sira neupeugah di babah, "Salla alaika, salla alaika Allahu ya Adnani." Ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani, alhamdulillahilladzi a'tani Hadzal ghulama thayyibal arzani. Nyang geupeutawaf lé Abdul Muthalib. Toh lom tali miet Abdul Muthalib nyoe hana geuseumah beurhala. Óh watée Baitullah ijak peuhanco lé Abrahah, hana geujok bak beurhala. Nyang beurhala na lam Ka'bah, 360 boh beurhala. Ha? Nyan Abrahah hancor meukeunaan lahé Nabi. Lam Ka'bah meunoe goyang Ka'bah deungon dua watée nyang menjelang lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang patong lam Ka'bah, bam-bum, bam-bum geuh alèh, pakai bek keuroroh, alèh soe trom dalam patah batée. Ha? Jadi, watée jak teuntara Abrahah nyan keu dikheun di ultimatum bak Abdul Muthalib. Hai, meunyoe han tapatéh haba lôn siap-siap. Nyan Ka'bah nyang kupanco. Ilakée panco lé Abrahah. Ureuëng nyoe ka geuungsi lé Abdul Muthalib. Geuyue wéh bak ulée kôb bukét awak gata kan jak keudeh. Aneuk miet ureuëng tuha, jak meusém tuha. Tanyoe ék talawan bak adat ék talawan. Geutreun Abdul Muthalib bacut-bacut nunggu geujak bak Ka'bah. Geumat ranté Ka'bah. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe hai po, setiap barang, setiap tempat, setiap rumah ada pemiliknya. Rumah ini Engkau pemiliknya, ya Allah. Maka Engkaulah yang pantas menjaga." Geujaga gobnyan, keunan jih teuntara jih deungon dua. Jai that-that dan teuntara bergajah nyan ka-ka that. Bak adat hai geulawan. Bak Allah geupeujok, tapi nyang keumeunang peujok ju bak Allah, bèk meunan-meunan ju. Karena dia hana mampu, peujok bak Allah. Geutanyoe lheueh meu-ueng padé lam blang nunggu leuka lheueh ka tajatôk tanoh, takrôk tanoh, tatabu bijèh, tapula, tatuweuh, tapeuék-ék, tapeugöt-peugöt dan sebagainya, baru peujok. Ya Allah, adat ka lheueh lôn peubuet, nyan padé ka lheueh lôn pula, semprot ka lheueh, baja pih ka lheueh, raseuki cit droeneuh po ya Allah, neubi raseuki keu lôn, nyan tamoe lakèe. Ha? Ya, hanjeuet peujok meunoe, bijèh meutai rumoh. Ya Allah, nyoe mong ka teuhah hana ngon krok. Pulang bak droe, ngon peue yue krok bak Allah. Beusép cara. Ya, beusép cara tadi. Jadi, ameudék, nyang geujeuet dali deungon hana geutamong lam Ka'bah kan? Ka'bah dalam. Meudék geutamong duek dalam nyang tapeugah tanyoe nyang geupujoe-pujoe Ka'bah. Hana geutamong lam Ka'bah duek bak beurhala. Nyang peugah lé ureuëng nyang geupujoe beurhala. Meudék geuyak kheun teuk, hai, awak ka 360 sigoe peue bajée teubiet ya lawan. Hana geupeujok bak beurhala, bak Allah geupeujok. Seunang até Abdul Muthalib teungku, geu-eu wajah Nabi nyang meucahaya-cahaya. Bèe gohlom geucom ka mangat. Man ban tapeurab idong meunoe ka mangat wangi geudéh, maka hana payah lé toe idong. Maka na cuco-cuco nyoe. Bèe Nabi mangat that. Manyak mangat bèe, watèe remaja mangat bèe, teubiet reuôh mangat bèe. Bèe reuôh Nabi mangat. Dipeugah lé kafé, lé kaum orientalis, watèe seumiyueb Nabi nyang keu watèe pumanoe, dipeugah lé awaknyan. Ibudoh bèe luar biasa. Nan teupeue peugah awaknyan. Kiban mangat bèe teuma, watèe uroe jih Muhammad nyang kan galak that pakai-pakai parfum. Uroe malam pakai parfum, ma watèe manoe kai beudôh watèe nyan. Ha, nyan peugah lé kafé. Man tatanyong teuh bak jih, mampu watèe pakai parfum Nabi, peutumbôh lam tuleueng di teumang parfum, peugeusuntik parfum. Hana payah pakai parfum cit bèe badan mangat. Ha? Oh, ka jeuet lah meunyoe peugah lawak nyan, oh, karena pakai parfum, ka jeuet. Ma watèe bak lahé mangat bèe, pane parfum pajan bloe, soe bloe, soe boh. Mampu Aminah watèe mumè peue na geujép-jép parfum. Maka, kok jih, awak putôh ayeue jih. Ya, meunan. Salah ubat. Ubat boh jih. Nyang masalah. Ha? Cit mangat bèe Nabi deungoe, nyan harôh akui. Bèe Nabi mangat. Harum. Pernah sigoe keujadian meunoe kon di Meukah, kon jameun. Thôn 2012. Thôn 2012, watèe lôn jak umrah. Jadi watèe nyan na salah sidroe ureueng keureuja bak peujabat di Arab Saudi, ureueng Indonesia. Jadi na masa giliran peujabat-peujabat nyan jak u Ma'la. Ma'la nyan kuburan, teumasok kuburan, oh, kuburan Khadijah nyan. Khadijah. Jadi peugah lé beliau nyan, watée trok bak kuburan Khadijah, nyoe cerita ureuëng nyan, Teungku. Nyoe peugah haba keu Syekh Nuraka. Gobnyan peugah nyoe, lôn hana lôn kalon beuh. Gobnyan peugah, watée trok bak kuburan Khadijah, dipudok bée wangi luar biasa nyang kuburan Khadijah. Kuburan Khadijah. Harum seumeubak. Kuburan Khadijah peurumoh Nabi di Ma'la. Karena Khadijah droe nyan hana sempat hijrah ngon Nabi. Nyang na hijrah nyang keu Siti Aisyah. Karena Nabi hana meutamah peurumoh watée mantong ngon Khadijah. Hana meutamah peurumoh. Nyang meutamah peurumoh laén watée ka wafeuet Khadijah. Ya, maka jih Nabi han tuwoe-tuwoe teuingat Khadijah. Han tuwoe-tuwoe. Payah ureuëng Teungku meutuah hana lé teuingat, payah. Tapi pernah geuseubut nan Khadijah, ikeue Aisyah. Watée Nabi teungoh geuéh lam leumong Aisyah, nyan hana lé Khadijah. Geugeusok-geusok ulée lé Aisyah kan. Hai Nabi, hai, tieb-tieb uroe geujak dakwah. Sôk ulée, gurot-urot. Geukheun lé Nabi, tiba-tiba teubiet su Nabi meunoe, "Allah, hai Khadijah meutuah." Ikeue Aisyah geuh. Nyan cit neubayangkan meunyoe inong dia, han peureuteh kan? Ha? Meusti inong tanyoe. Nyang keujeuet beuhati-hati ureuëng nyang na dua boh kompor. Kan? Bék sagai nyang peugah kompor awai paih that ikeue kompor baru. Ha, habéh ipriek nyoe. Ha? Tapi Aisyah kiban mereaksi, "Allah, hai Khadijah meutuah." Geukheun lé Aisyah, "Sampai até droeneuh ya Rasulullah." Ha, paléng-paléng peurumoh Nabi keu lagée nyan jih. Pakon Aisyah, sampai até neuseubut Khadijah keu lôn. Lôn mantong udeb. Ha, lôn meukawenkan peurawan, aneuk gadis. Jih ka hana lé, keumudian jih janda. Neuseubut nan gobnyan keu lôn. Rupanya han jeuet ngon ureuëng inong, han jeuet mayang kadang. Nyan hana peuneuk até nyan. Meuseu agam meuseu meunoe. Droen na dua boh kompor. Ban dua boh kompor nyoe, ban igrak abu, igrak kuah, meuneupajoh teuk, meuneukeun teuk sikrek. Meunyoe magun beudai lawan ata idéh. Nyang ngon kuah nyan ipeuet muka. Bèk na kheun-kheun nyan. Nyan bikheun lawak inong jih kheun kan. Peue lé bang, lagèe mèt-mèt misai meunan mantong, dan baju peukon lé. Nyang beu-beu misai nyan keunan masin that. Aneh na dek, lôn nyang keujeuet kunikmati that makanan droe keuh. Nyang keujeuet mumèt-mèt abah-abah keuh. Ha, bèk cah, hék that keureuja. Manteuk tatanyong ka bèk, "Mansira apa bloe lé bunoe?" Nyan mantong tatanyong sikrek ka jeuet. Ha, berarti ka jeuet bèk apa hina. Nyang jih han jeuet peumulia that dikeue nyoe. Ha? Dah han jeuet peuhina. Ha, meunan. Jih mandua perumpamanya, ya. Ya, peuingat. Jadi, man kiban peurumoh Nabi watèe ka lagèe nyan, kiban geujaweueb lé Nabi, geukheun lé Nabi, peurunoe peulajaran. Hai Aisyah, deungoe meutuah. Nabi hana geutangani lagèe tanyoe. Lôn peugah bak gata meutuah, demi Allah. Ha. Itu jujur boleh. Hana basa-basi teungku, ka asai ka seungab ka jeuet, meunyoe tanyoe asai ka seungab ka jeuet. Gohlom na sidroe ureueng inong meutuah nyang ék bandeng ngon Khadijah. Teumasok gata, nyoe lakèe meu'ah, bèk beungèh-beungèh teuh. Na tateu'oh lé gata kiban keulebihan Khadijah, hai peurumoh lôn meutuah Aisyah meutuah. Watèe ureueng hana dibeuiman keu lôn, di jih diteurimong lôn, dibeuiman lôn, dipeucaya lôn sebagai Rasul Allah. Orang lain belum. Ureueng inong nyang peurtama meuiman keu lôn Khadijah. Hana pangkai lam peujuangan meusyara droe keu Nabi, Khadijah ubena hareuta geujok keu lôn. Dan Allah memberikan keturunan buat saya lewat Siti Khadijah, tidak melalui orang lain. Selesai. Mudah geuatô peurumoh Nabi teungku saboh. Sikureueng lagèe saboh. Ata tanyoe saboh lagèe sikureueng balik. Ya. Bèk tanyoe kalau kadang-kadang, nyang bèk beungèh-beungèh sidroe. Kadang-kadang peurumoh tu lagèe radio. Radio, radio. Pane deungoe haba tanyoe radio. Tangai padum radio ni deungoe haba droe. Beuh hana gèt siaran jih. Payah tadeungoe haba jih. Oh, takhok. Ka iem kah sa kupeugah haba lôn. Hai iem. Ya, bèk meunan ureueng inong meutuah nyang na sinoe. Oh peugah haba suami, deungoe beuhabéh, barô sambông. Bèk jaweueb meunyoe teungoh peugah haba nyang haba nyan kon teumanyong. Ya, meunan geuh geupeurunoe lé agama. Bèk tajaweueb sabab nyan kon geuteumanyong. Peue cit? Teungoh geupeugah haba. Ata na haba nyang sifat jih pernyataan, bukan pertanyaan. Nyang balek. Meunyoe pernyataan, enggak perlu dijawab. Nyang perlu tajaweueb adalah pertanyaan. Nyang baru tajaweueb, nyan adab. Ureueng inong ngon suami peugah haba. Bék peulikot suami watée peugah haba. Hana adab. Oh geupeugah haba suami ngon meuhôi, meukeue payah adab nyang geupeurunoe lé Nabi. Ka. Ma ureueng lakoe, hargai istrimu. Oh ureueng inong meuhôi, jaweueb, dan oh ureueng inong peugah haba, bék peulikot, walaupun jih inong tanyoe. Bi contoh keu ureueng inong. Pakon? Baru datang respect dari ureueng inong keu geutanyoe, apabila geutanyoe respect keu ureueng inong. Meunyoe geutanyoe tapeumulia ureueng inong, ureueng inong nyan peumulia geutanyoe. Kayém tapeukabéh ureueng inong akan kabéh geutanyoe. Nyan neucatat ngon rumus. Ha? Han meurumpok gaséh sayang droen bak ureueng inong, meunyoe droen hana sayang keu ureueng inong. Man la yarham la yurham. Jangan mimpi akan ada kasih sayang tanpa menyayangi. Maka gaséh sayang nyoe teungku peureulée, meunyoe meunan, ciptakan kasih sayang. Muliakan anak-anakmu, kasihani mereka. Baru nanti aneuk-aneuk peumulia ayah. Akrimu auladakum, wa ahsinu adabahum. Muliakan anak-anakmu. Ajarkan, baguskan adab mereka. Baru gét adab aneuk, meunyoe adab yah gét. Ya, meunan teupeugah haba aneuk, tajaweueb, gét tajaweueb. Ayah na neubloe kueh, nyang mantong manyak, hana péng. Hana péng, peugah ngon bahasa gét. Meu'ah neuk beuh, singoh meunyoe na raseuki ayah, ayah bloe. Bahasa bagus. Walaupun bingkeng that luwa. Bék puwoe bingkeng nyang u rumoh. Rot tadeuek aneuk. Bingkeng i rumoh, bék mé u luwa, rot tadeuek gob iteupeue. Ka meunyoe iteupeue, meunyoe isôk, boh iték bak dalam teubiet. Ha, talawan hai. Ha, tapi bék nyang laén, ayah na bloe kueh, ayah. Peue kueh? Peuet saja. Ikei deuek trok i luwa. Nyan ngon aneuk. Hai, yo, yo, alang aneuk. Ék galak aneuk enteuk wayah nyan model yah. Ayah, na péng 50 ribèe? Bakah na. Péng saja, ka pike bank nyoe. Tiep-tiep uroe meunan umpamanya tutur kata seorang ayah dalam rumah tangga. Hana sayang aneuk nyoe, beuna-beuna lôn. Nyan meunyoe tuha teuh tungkat sipak. Pudeh sipak tungkat. Pakon mulia that Nabi Muhammad? Geupeumulia gob. Ya, maka droeneuh meunan cit, meunan cit ulôn tuan. Nyang ingin dikasihani lé ureueng-ureueng sekitar dan aneuk dan cucoe, sayangi mereka. Beusayang keu aneuk. Teumeuhôi beugöt. Teubi naseuhat beugöt. Bèk model dabrak. Pane kau? Woi keudè, seumayang lé. Gohlom cikah na seumayang. Kah cit lagèe eungkông. Eungkông na keu aneuk. Sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe. Ikheun bak mak, "Eh, mak, yah eungkông leubeh keu lôn." "Oh, meu'ah kah? Keu lôn pih na kheun." Kadang jidroe keu eungkông. Atau kadang droe mak na pernah pacaran ngon eungkông jameun nyan. Sehingga lahé aneuk eungkông. "Oh, meu'ah kah? Pak teumé ileumèe." Bèk meunan ngon aneuk teungku. Beugöt kata-kata. Beuleumah leumbot ngon aneuk. Mangat leumah leumbot nyang geupulang keu geutanyoe. Beuneupatéh hati meureubahagia. Kalau kita menghina orang lain, nyan geutanyoe teungku dua, beuneupatéh beuh, nyan geutanyoe. Orang yang dihina itu bisa jadi lebih baik dari orang yang menghina orang lain. Berhati-hati that, ya. Rasulullah mulia that sikap. Ini tacok contoh inan. Akhlak Nabi keu geupujoe lé Allah. Geukheun lé Allah keu Nabi Muhammad, "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." Sesungguhnya gata Muhammad gèt that akai. Pane ureueng laén nyang geupeugah gèt akai lé Allah? Pat, meusidroe that. Allah nyang peugah gèt akai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disegani oleh lawan. Apalagi oleh kawan, hadirin berbahagia. Nyan keujeuet teungku. Abu Bakar As-Siddiq senang dan bahagia meurumpok meulintèe, Rasulullah meulintèe. Abu Bakar, senang that Abu Bakar. Seunang kon kareuna Nabi peue kaya that Nabi kon, keubeunaran, keubagusan budi peukeurti akhlak bak Rasulullah geuteumé Geuteumé jeuet keu meulintèe. Han seunang Abu Bakar As-Siddiq. Aneuk Abu Bakar nyan Aisyah. Geupeuingat aneuk luar biasa. Meurumpok lom lagèe meubahgia keu gurèe geuh. Abu Bakar gurèe geuh, "Rasulullah, pane awak seumeubeuet laén manyum?" Cit inan meunoe agama, geupeurunoe, geudidik ureueng. Geupeurunoe lemah lembut, bagaimana dengan Allah, bagaimana sesama manusia. Ka lheueh geupeuingat banmandum nunggu meudua hana nyang geusöm lé Nabi meusikrek. "Inna arsalnaka bil haqqi basyira wa nadhira." Sesungguhnya kamoe ka lheueh mutus gata Muhammad dengan kebenaran, gata sebagai pembawa berita gembira dengan syurga dan memberi peringatan tentang azab Allah dengan neraka. Ya. "Wala tus'alu an ashabil jahim," singoh gata hana lakèe tanggong jaweueb soe-soe nyang jeuet keu asoe nuraka. Dari jameun ka lheueh geusampaikan amanah Allah dengan benar dan baik sekali, dari hana nyang geusöm lé Nabi Muhammad, maka uroe dudoe soe-soe nyang tamong nuraka nyan Allah hana lakèe tanggong jaweueb bak Nabi Muhammad. Umpamanya na geukalon dikeue Nabi geugiréng ureueng lam nuraka umat Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi, "Ya Allah, nyan umat lôn, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Beutôi, nyan umat gata. Tapi beutateupeue lé gata Muhammad, watèe hana lé gata, watèe gata ka tawafeuet, awaknyoe menjadi manusia-manusia yang melampaui batas, dilawan agama, yang penting donya, hana dipakoe keu akhirat dan dipeuhina agama lôn, maka uroe nyoe kamu tidak bisa bantu mereka." Nyan hanjeuet bantu. Ya, maka jih droeneuh nyoe, ulôn tuan, mandum geutanyoe, siapapun yang mengikuti ceramah ini pada malam ini, mari kita ati'ullah wa ati'ur Rasul. Taatlah kepada Allah dan taat kepada Rasul, jangan pernah tapeuhina agama Allah, karena agama nyoe milik Allah. Bèk tapeuhina. Ha? Hai tapeubuet bèk-bèk, nyang hai nyan lakèe amphon dosa. Ya Allah, nyoe le nyang hai lôn peubuet lagèe droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon dosa lôn. Lakèe amphon dosa bak Allah. Ureueng lakèe amphon dosa bak Allah, ureueng gèt. Ma pane gèt nyang ka ureueng desya, maka lakèe amphon dosa. Meunyoe, sabab meunoe, man soe nyang hana desya cit neupeugah. Soe nyang hana desya? Oh, na gampông lôn, na ureueng hana desya. Dari lahé sampai maté hana desya. Nyang ka ureueng malaikat, ya. Malaikat kadang ka neuk peuteubiet KTP lé droeneuh. Atau na ureueng peugah, na sit ureueng gampông lôn gèt sabé keu nyan, peureukeuen hana gèt sagai. Dari lahé sampai maté hana gèt, gèt, gèt. Nyan pih ka ureueng, nyan jén ka tinggai sajan nyoe. Mang geutanyoe manusia. Meunyoe taakui droe manusia, na desya, na salah, na silap. Cuman ngon awak-awak laén gèt geutanyoe ngon gu, ha? Ngon awak laén gèt geutanyoe, ngon binatang gèt tanyoe, ngon leumo gèt tanyoe, ngon keubeue gèt tanyoe, ngon kaméng gèt tanyoe, ngon kong gèt tanyoe, ngon SBN gèt tanyoe, hai sibit. Ngon nyan gèt tanyoe nunggu. Ha, soe peugah gèt tanyoe? Allah peugah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah peugah, keu lôn peugah, gèt. Awaknyan hana akai. Awaknyan hana akai, awak tu peugah meunukon. Nafsu sagai na. Malaikat hana nafsu, na akai. Itu nyang mandua boh na, nyang hana bak wajéh na bak dia. Itu nyang na akai, na nafsu. Nafsu geukendalikan ngon akai. Meunyoe hana nafsu, hana normal ureueng. Hana emosional, hana normal ureueng. Man emosional nyang gèt, gèt apabila dikendali oleh akal. Akai mangat carông kiban cara, beuna ileumèe. Keupeue ileumèe? Mangat meucahaya iman lam dada. Maka, meunyoe meunan peue fungsi ileumèe? Mencahayakan iman yang pernah na bak geutanyoe di berbagai. Karena al-ilmu nurun, karena ileumèe nyan adalah cahaya. Bang ka meucahaya iman, berfungsi secara baik. Bang ka berfungsi secara baik, maka hadirin berbahagia, lahirlah ubudiyah. Iman hana deuh, iman abstrak, nggak bisa dilihat, bisa dirasakan. Iman nyang dak tamsil jih teungku lagèe angén. Angén na, deuh hana. Pajan deuh tateupeue na angén, watèe meugerak nyang lahé. Meugerak ôn kayèe, meugerak keureutah ipupo, jan-jan tanyoe-tanyoe meugerak, nyan tanda na angén. Nah, kan? Nah, Islam lahé, iman batén, soe teupeue na iman gob, soe teupeue teubai lipéh, kong hana kong iman, soe teupeue. Tateupeue bak lahé. Meugerak Islam, itulah iman. Toh contoh, geuhôi u meunasah, ureueng meuiman. Geuhôi u meuseujid, ureueng meuiman. Geuhôi u Baitullah, ureueng meuiman. Geuhôi u meunasah hana meugrib. Adak hana geujak, ureueng inong hanjeuet geujak beujamaah. Peugah lé ayah aneuk miet, "Bèk tajak gata meunasah beuh, bah lôn jak mantong." Nyan payah patéh, bak lapui jak seumayang. Seumayang beujamaah ureueng inong i rumoh ngon aneuk, ngon peurumoh, oh, peureukeuen ngon aneuk, ngon meulintèe, meulintèe inong. Banyan inong, dong imum meulintèe. Keubeutulan meulintèe teungku ureueng jak beuet di dayah. Dong gata imum, sabe-sabe inong. Ha, suami memenuhi panggilan azan meunasah. Nyang keu nyan Islam. Nyang keu nyan lahé iman bak Islam bunoe. Hayya 'alas shalah. Dia, dia. Hayya 'alas shalah. Nyan watèe meugrak droeneuh ateueh seumayang, nyang keu nyan ka meugrak iman. Meunyoe iman bunoe hana berfungsi, nyan lagèe kartu lam HP teungku. Kartu na, HP na, pulsa tan. Telepon lagèe hai teumong, telepon mata tengok pih hai teubiet. Nyan deuh iman. Ha? Ka deuh iman teungku meutuah hase meubahgia. Nyang keu nyang meugrak. Iman bak peue deuh? Bak ubudiyah. Meunyoe meunan nyang ipeubuet. Lahé Islam karena tapeubuet seumayang lima watèe. Ha? Seumayang. Itulah jelmaan daripada iman. Tinggai seru keu bak aneuk, "Neuk, seumayang neuk." Soe contoh? Ayah. Watèe tayue, tanyoe ureueng seumayang. Jak aneuk jak seumayang. Jak aneuk tajak seumayang. Nyang neusimak saboh teuk. Hai, angkat jak seumayang keudeh. Beda kan? Jak seumayang keudeh berarti jih jak seumayang, ya, hana payah. Jak aneuk tajak seumayang, sama-sama jak seumayang. Itulah contoh. Ya, meunan rumoh tangga. Tinggai seumayang, bèk tinggai-tinggai seumayang, neuk, bèk tinggai seumayang, boh até. Hana riza Allah aneuk meutuah raseuki nyang tapajoh tanyoe. Ayah hamé kalon lé Allah aneuk lôn mita raseuki, lôn puwoe u rumoh, lasoe rumoh tai seumayang. Nyan meulintèe boh seumayang ban cara tapeugah. Bila peulét dah pidato sigoe. Pidato ndai tapuwoe breueh, ka tatijik breueh nan eungkôt blah wie, kuweh dan sebagainya. Am sapat nai rumoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan sebagai ureueng po rumoh. Nyang lôn hormati asoe rumoh bak uroe nyoe, maghrib nyoe teumasok meulintèe lôn. Lôn peugah bak gata aneuk bahwa ulôn tuan uroe nyoe na geubri raseuki lé Allah meutuah. Ka lheueh lôn meudoa, bunoe suboh lôn meudoa, lôn seumayang meulakèe raseuki bak Allah. Allah geutudum deb na jumlah tanyoe i rumoh. Geubri raseuki seb uroe nyoe aneuk meutuah. Lheueh lôn lakèe supaya tidak bohong dengan apa yang saya minta. Lôn mita aneuk meutuah ka geubri lé Allah. Nyang peureulèe lôn peugah bak geutanyoe mandum aneuk lôn. Lôn seunang that até, puléh hék bak lôn keureuja lôn mita raseuki neuk. Apabila aneuk meutuah raseuki nyang lôn puwoe nyoe anugeurah Allah dipajoh lé keuluwarga lôn ureueng nyang tem ibadat aneuk meutuah. Nyang meulintèe hôi laju. Meulintèe nyang bak seumayang bunoe. Cukéh lé inong nyan ayah ka kheun keudroe. Sabab lam kawan nyoe cit droe nan seumayang. Nyang keu ilôn nyang lagèe nyoe sabe lam rumoh ka ayah ka pih lagèe penceramah, irok pinah ruah hana kuduek lé inong. Ya. Jadi bèk tinggai seumayang gampang that teungku, ha? Kunang-kunang terbang melayang, terbang tinggi tertimpa duri. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Jangan kau senang-senang tinggalkan sembahyang. Itu kan merusak diri sendiri. Droe dan cun. Tinggai-tinggai seumayang. Nyan, suboh lam rumoh na absen, tasoe hana seumayang suboh. Meusé meulintèe hana seumayang suboh. Nyang peugah nunggu, nyang peugah meukeue, beugét-gét ilèe, dudong ngon tamsil meukinayah beu. Ya, meunan. Supaya item, karena tanggong jaweueb tanyoe. Man tanggong jaweueb tanyoe trok meulintèe. Ya, karena jih meutai pajoh uroe nyoe. Pajan hana lé tanggong jaweueb, ah watèe hana lé pajoh uroe nyoe. Watèe ka pisah jih, nyan inong-inong jih aneuk tanyoe ka tanggong jaweueb lakoe. Nyan barô jih bos. Uroe nyan meutai pajoh uroe nyoe, droe tanggong jaweueb, payah peugoe watèe beungoh. Meusé iduek na rumoh, rumoh tanyoe peugah cit. Tanyoe rumoh inoe, bu mantong tanyoe pajoh bu tanyoe. Man suboh keu banjara, jak rumoh nyan. Ukeue rumoh nyan jak. Assalamualaikum. Ho ka keuluwarga lôn, aneuk lôn. Neuk. Na lôn, Ayah. Beudôh aneuk, 5 minét teuk suboh neueu. Peugoe ayah-ayah neumiet, peugoe meumeulintèe lôn. Pat laju contoh, Nabi geupeugoe Fatimah. Karena Fatimah watèe lheueh meunikah Teungku ngon Saidina Ali, geucok Fatimah geupuwoe lé Saidina Ali u rumoh Saidina Ali. Di Arab ureueng meunikah Teungku, ureueng agam meunikah nyan beuna rumoh ilèe barô meunikah. Nyang jadi Arab nyan, nyan na beulanja, na peue dak seumiké keunan. Nyang beuna nyang batayong anu mangat that Teungku, tateumé peukawen aneuk i rumoh ya tuan. Hai meunyoe geuh akai. Meuseu tanyong geuh hubungan ngon ya tuan. Sopan, santun, dah na toe-toe eunteuk keu tuan. Rukok meunan cit, meuseu hana rukok sigoe-goe talakèe, bèk tacok, hana geuteupeue. Bèk likot geuh nyan, rukok keubah lapan bak singoh mot, tinggai lhèe bak sabe. Nyan hana gèt. Talakèe cit meunan kan. Ka. Jadi, watèe trok udeh lheueh meunikah geupeugah geuwoe Saidina Ali ngon Fatimah, nyan ka jeuet geuwoe dua kali nikah, kali akad. Geupeuingat lé Nabi, "Neuk, trok udeh bèk lé tamong rumoh beuh, ayah jak likot." Nyang keunan geupeuseujuk Teungku. Nyang geupeuseujuk, yôh gohlom tamong lam rumoh. Geucok ié, geubaca doa, geusipreuk ateueh ureueng nyoe. Nyang kheun, nyang peuseujuk. Bèk peugah lé aneuk miet nyang hana peuseujuk. Na Teungku, ha, teuma, ka geutamah barang nyoe, geutamah barang jih lé gurèe tanyoe, na faedah mandum Teungku nyang bèk nyang meudawa tu bayar nyan tanyoe. Ha, bèk nyang peugah nyan bèk ata Hindu. Peue na kawan Hindu nyang bak tanyoe. Oh, dah urai. Jadi ureueng syik meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Jadi, watèe suboh geujak-geujak peugoe, "Fatimah, Ahlul Bait aneuk lôn, karab suboh neuk." Itanyong lé ureueng. Ma peue jak peugoe lé Nabi, berarti Fatimah meunyo hana geupeugoe, hana seumayang suboh. Kon, nyan keuh peulajaran keu geutanyoe. Fatimah Teungku meutuah ureueng geuseunang lé Allah, ureueng geucintai lé Allah. Nyan meukawen ngon Saidina Ali Teungku, restu Allah Taala bak Nabi Muhammad melalui Jibril, barô geupeunikah Saidina Ali. Dum awai-awai lamar awai hana geuteurimong lamaran. Pakon ngon Saidina Ali geutueng lé Nabi Muhammad, memang nyan amanah Allah Subhanahu wa Taala. Bagaimana kita katakan Fatimah geutinggai seumayang suboh? Kon, keu contoh geutanyoe dan geupeuleumah lé Nabi, inilah tanggung jawab nyang meunan. Jak peugoe aneuk. Sabab man payah tapeugoe ré ubena su azan. Ha, su azan ré bagi ureueng nyang hana, nyang ka jaga. Suboh meuseuraya that su, meunyoe ureueng teungoh pane nyoe ubena su. Kon siteungoh, nyoe siteungoh tu, siteungoh su. Peugah contoh, nyang penting si seumah. Suboh, yue lé. Sabab suara suboh beda maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meunan suboh. Mangat iya ureueng miyueb. Peue lom nyang rumoh toe-toe jeurat, pike cikalan jeurat. Nyang peue ubena su? Kon. Meunyoe ureueng ka teungeut, nyoe beuet su. Meunyoe ureueng jaga 10 persen, watèe tazan, beu su. Beu kan. Manjarai beudôh. Nyang keujeuet payah tapeugoe tu. Ha. Bèk lalè, lalè maghrib. Maghrib watèe lalè. Sibuk maghrib, asa lalè. Neueu galon keu kayém ureueng seumayang asa kadang. Meunyo hana geujak aju berjamaah. Ka toe maghrib seumayang asa. Lalè asa. Maghrib sibuk lalu lalang. Teulat maghrib. Neukalon nyoe kan. Suboh teungeut. Pakon teungeut watèe suboh? Karena taéh karab suboh. Ya, karena göt beudôh, tanyoe tameuli. Kon payah. Ya. Lalè, lalè, geutanyoe lalè. Hana jantan thèe, si angkat tuha. Putéh deungon ôk, janggot ngon misèe. Hantom tacom rot tika musalla. Udeb lam donya hana teukukoh. Miseue tapiôh, yub kayèe raya, meuteudua siat dam-dam teu'oh, teuma tabeudôh tawoe tagisa, asai bak tanoh, muwoe bak tanoh. Allah peuteungoh blang padang mahsyar, blang padang mahsyar, luwa meuhala, meuribée tunjak, tapacu unta blang padang mahsyar. Leupah tatutông, han pat meulindong bak kayée hana meunyoe na amai. Taba di gampông nyan keuh keu payong, wahé syedara. Jameun yôh gohlom kamat, lagée-lagée nyan syair tu. Inoe item lé. Gadoh ngon HP mulai maghrib trok ngon suboh. Dipicet HP sampai ngoh pulsa. Ureuëng awai geutem, ureuëng tuha geuduek meujajan jih baterai geuduek ngon mata, teuh lam jrong pun na ureuëng teuma. Tulông ya wai mubata ilé sidroe. Keu lé Teungku Imum beugöt nyang bèk rhot keu ateueh teurah. Tulông nyang akhé buda meujaga, 'oh ban teukeujot laju taduek lé, laju tapike limong peukara. Keu lé Teungku Imum. Tanyoe dua sagai seumike di tuboh. Mulai empai ya pike. Dua sagai. Janjan lé keu lé bileue peutakeumak deh. Ya, ya, tanyoe lhée sagai tamong ureuëng pungoh, nam soe jaga. Meuntuk teumakot ureuëng pungoh na jamaah. Nyan na gampông-gampông ku, hana tupat lôn gampông nyan, tapi na. Hai na meugreb niet ureuëng. Peulon tuboh. Bék lé meunan ku, supaya rahmat Allah meulimpah keu tanyoe. Nabi sallallahu alaihi wasallam geugalakkan jamaah. Ya, meuseu lhée jamaah maghrib na ureuëng dudoe teulat lhée droe. Lam lhée droe nyan dan imum jih sidroe. Teulat berjamaah, Isya atau Luhur. Trok geutanyoe na meupeuet, peugah jamaah gleh. Nyang meunan nyang geuyue. Bah 27 meurumpok. Bék tasia-siakan. Singoh teulah lom mandum. Teuh hana mampu lé singoh teungoh. Teulah geutanyoe. Nyang geuyue geupeuingat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Oh, ummati usikum bis shalah." Hai umat lôn, lôn peuingat gata, lôn wasiet gata seumayang. Jadi, watée meujelang wafeuet Nabi, teumasok geuwasiet, "Ho ka gata nyoe mandum, beugét gata ngon ureuëng inong, deungon kaum perempuan." Di tanyoe ureuëng agam bék gasa-gasa, coba perlakukan secara baik, lemah lembut kepada ureuëng inong, supaya ureuëng inong nyoe makin treb seugan-seugan dan seumatéh keu geutanyoe. Nyang meunan ku ayah meureubahagia. Sabab bék that brat benci keu ureuëng inong, kareuna tanyoe mak teuh ureuëng inong. Oh, teuingat keu ureuëng inong, teubayang keu mak droe teuh. Bék gasa-gasa that. Ya, dan bék kuat sumpôh. Lôn sabe lôn peungah lé cerita, lôn peungah meunan keu ureuëng agam, bék kuat poh ureuëng inong, bék kayém neupoh ureuëng inong. Ureuëng agam bék kuat sumpôh, lôn peungah keu ureuëng inong, droeneuh ureuëng inong bék lakée-lakée poh. Jadi watée ureuëng agam kuat sumpôh, na aneuëk-aneuëk daripada ureuëng inong geutanyoe, aneuëk geutanyoe cit. Jih kareb. Seumaken gasa geutanyoe, seumaken na sumpôh geutanyoe, seumaken weueh jih keu mak. Weueh. Karena mak jih merasa terzalimi. Watée ka weueh padahai nyan geutanyoe yah jih. Bencilah kepada ayahnya. Nyoe bahaya. Watée ka benci keu yah desya ngon meutuwah nyan gara-gara sikap geutanyoe. Iya, nyang jih hana sabe geupoh mak. Meuko kutakat keutiga. Ih, lakée takat. Mi daerah gob hana lakée cit takat ju. Meutheun bak geutanyoe, alhamdulillah deungoe. Meutheun karena na geulet lé ureuëng syik teuh, ada sibata-bata tanyoe cit dak geulet lé pih na tajak beuet, meubiôk dak teupeue. Alhamdulillah. Maka lôn tuan sabe berterima kasih keu gurée nyang tem peubuet tanyoe walaupun batat-batat. Awai cit brat-brat kadang-kadang batat. Ka batat ka jeuet keu buet. Janjak meuawai ka hana listrik teungku. Panyöt ikeue teungku. Panyöt, ngon panyöt geuseumeubeuet tanyoe. Singoh beungoh, gobnyan itam idong, tanyoe itam idong. Nanti ka beureugan teungku tiga goe, nyang ngon panyöt nyang geurom geutanyoe teungku. Lai jakrong itamong panyöt teungku. Memang geuyue bang kejadian. Kon payah tagrok-grok luwa balai keudeh. Man saboh jakrong panyöt na. Tapi watèe dudoe teuingat lé nyan, gurèe teugeukhem, itanyoe pih. Teukhem malèe tapi dah meurumpok, ampôn meu'ah gurèe. Ilôn, nyang keu lôn nyang neurông ngon panyöt jameun. Pih jeuet kureueng dudoe. Hana beungèh keu teungku. Karena watèe kareb geusadari geuh nyan, alah gurèe meutuah. Dan meukon meunan ureueng jih keu lôn, hana jeuet keubuet lôn. Sabai gurèe barangkatai gurèe deungon teuh geupoh aneuk murit nyan keu geupoh musoh. Saban lagèe poh droeneuh. Neupoh aneuk nyoe musoh ka, geupoh mangat jeuet peulajaran. Mapakon gasa that kadang-kadang? Kadang-kadang memang harôh lagèe nyan jih. Kadang-kadang nyai lakèe jih. Ateueh na teupeue persoalan pakri jeuet sampai lagèe nyan. Nyang peureulèe lôn tuan keuneuk peugah, janganlah berprasangka baik dan jangan menduga-duga, payah taperiksa, teungku meutuah, pakriban hal yang sebenarnya, sehingga aneuk tanyoe beuberhasil, beusukses, sehingga rumoh tangga aman, bahagia, aneuk geujok bak gurèe, sehingga tiep-tiep rumoh ureueng taat mandum, ureueng seumayang, ureueng ibadat, ureueng tôp aurat, berarti syariat agama Nabi Muhammad hana taabaikan. Watèe hana taabaikan, nyang meunan geutanyoe teumasok ureueng nyang taat kepada Rasul. Watèe tataat kepada Rasul, lagèe ka tapatéh Allah. Pakon meunan? Geupeugah lé Allah meunan, "Man yuti'ir Rasul faqad ata'allah." Soe nyang patéh Rasul, berarti ka taat kepada Allah. "Wa man tawallau," soe nyang berpaling, hai patéh, di alasan meunoe, di alasan meudeh, yang penting dunia dan sebagainya, geukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Fama arsalnaka alaihim hafiza." Kamoe hana meuutus gata Muhammad untuk jaga-jaga awaknyan, nyang keuneulheueh buet lagèe nyan. Arti jih peue? Nabi geutanyoe singoh hana meudaleh. Sabab ka lheueh geusampaikan dengan baik dan benar, oh, keuneulheueh watèe na umat Nabi nyang tamong nuraka, nyan hana meudaleh keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berbahagia, melalui momentum dakwah Maulid Nabi, dakwah geutanyoe lewat Maulid uroe nyoe dan malam nyoe, mudah-mudahan geutanyoe makin cinta kepada agama Allah, cinta kepada Allah, lebih cinta kepada ajaran-ajaran Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya geutanyoe singoh bahagia di nanggroe akhirat. Le that lah yang sebenarnya harus disampaikan, waktulah yang membuat geutanyoe terpisah, malah nyoe ka agak larut dan lanjut. Hana apa-apa laén seulama nyoe sang nyang lôn ceuramah, nyoe inoe hak poh seuleusai. Padahai keu lé ureueng peue hana geujeuem geutri. Lôn teupeu geujeuem. Nyan roh hana lôn, cit teungoh peuet lé. Jadi demikian na faedah, mudah-mudahan ibu neupeumaah lôn, kadang ka larot beuôk, neuwoe hana meu'oh. Ha, tapi lôn yakin mandum ikhlas. Sabab meunyo neuwoe pih peue nyang ka teumakot neuntreuk keu lôn, pasti neuwoe. Ha, berarti droeneuh ikhlas. Gerak jaroe tameudoa beuôk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghaba anna, li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham anta khairur rahimin. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ighfir lana wal muslimina wal muslimat bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Sallim radhiyallahu. Terima kasih kepada gurèe, teungku, bapak ibu sekalian nyang ka neupreh sampai selesai ngon doa. Semoga na faedah dakwah geutanyoe malam nyoe, ban na kureueng, na karot, na cupa. Nari ulôn tuan melalui doa, melalui dakwah, bak Allah lôn lakèe amphon, bak droeneuh nyang mandum lakèe meu'ah, beureukat meu'ah. Billahi taufik ila sabilil haqq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.